Ismail. Kepada Abi Ismail, tempat dan waktu kami persilakan dengan segala hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah nyang lôn tuan muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puja itu milik bagi Allah. Pada malam yang mulia nyoe, oleh Allah mantong memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di tempat yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe, ibu bapak, hana laén, pertama sekali untuk mencari dan mengharapkan keridhaan dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, salawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakée dan memohon kepada Allah agar seulaweuet dan saleuem geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar nyang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia gurée geutanyoe bersama, Abi sebagai pimpinan beserta keluarga yang sangat lôn tuan muliakan, dan juga kepada gurée-gurée lôn tuan nyang ka hadir malam nyoe, abu-abu, abon, abah, walid-walid, walidi, ustaz dan ustazah yang sangat lôn tuan muliakan, dan yang lôn tuan muliakan Teungku Imum sebagai pimpinan hukum nyang na di gampông geutanyoe nyoe beserta dengan jajaran hukum beliau. Lôn tuan lakée meu'ah Bapak, hana mungkin lé tasebutkan satu persatu mengingat watée hana memungkinkan, yang sangat lôn tuan muliakan. Bapak Keuchik selaku pimpinan adat beserta dengan jajaran adat nyang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Ketua Pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, dan juga kepada Ketua Panitia Pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati, dan kepada gurée-gurée ulôn tuan, teungku-teungku yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan muliakan, dan kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan kepada adinda teungku moderator acara yang ka geuhôi ulôn tuan duek dong dikeue bapak ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama. Nyang insya Allah siat teuk akan lôn tuan sampaikan ibu bapak ubena ileumé nyang saát nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadinya seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh ban na keusilapan dan keujanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk, kadang silap lidah ulôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang narit lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peu ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe malam nyoe tanyoe ibu bapak ulang-ulang kaji mantong. Sebab mungkin kadang barangkali hal yang ingin lôn tuan sampaikan malam nyoe sudah pernah lôn tuan sampaikan di gampông-gampông tetangga geutanyoe. Kadang gohlom pernah inoe. Mudah-mudahan ibu bapak, bagi abang kakak ibu bapak yang ka pernah deungoe nyoe teuk, nyoe jeuet keu ulang kaji. Dan bagi ibu bapak abang kakak yang gohlom pernah deungoe, mudah-mudahan nyoe jeuet keu ileumé, jeuet keu motivasi, jeuet keu dorongan bagi geutanyoe untuk menjadi umat Nabi Muhammad yang lebih baik di masa yang akan datang. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah ya, nyoe pakat tanyoe ilée malam nyoe biu. Meunyoe jeuet, nyoe paki bak awak nyoe, paki bak awak nyoe keudeh. Nyoe malam nyoe taceurita seujarah lahé Nabi, peue bék? Kon, bék. Lahé Nabi peue nyang laén? Ha, nyoe ceurita lahé Nabi. Cuplikan kecil mantong tentang lahé Nabi, ibu bapak, enteuk na teutamong teuk, yaitu hal-hal yang berkaitan dengan kehidupan kita sehari-hari. Nyoe ulang kaji, boh, nyoe ulang kaji. Sebab masalah lahé Nabi nyoe sudah ratusan bahkan ribuan daripada guru-guru kita yang mencerahkan tentang sejarah bagaimana sejarah baginda Nabi Muhammad lahir ke permukaan bumoe nyoe. Cuma lôn cuplikan kecil sebagai ulang kaji mantong ilée ibu bapak. Dan akhirnya dah mulai laju sebab tanyoe hana treb malam nyoe, siat dong tawoe, siat dong teuk tawoe ju. Ai, siat dong teuk tawoe. Nyoe lôn ingin klarifikasi biu ibu bapak, adék, sigohlom nyan. Kadang nangka-nangka nyoe padit uroe nyang ka u likot pernah ibu bapak atau adék-adék lôn tuan ban bandum nonton bak TikTok. Masalah tembak tupé. Manyang ka? Nyan keuh na lôn kalon na, lôn peugah lôn malée lôn kalon. Jadi hom keuh, jadi na lôn kalon komentar inan geuh nyoe. Nyoe ingin lôn luruskan. Malam nyan di lapang tujuan lôn menyampaikan tentang timbak tupé nyan ibu bapak kon masalah hukum inan. Kon masalah hukum jeuet han jeuet timbak tupé. Nyang keuneuk lôn peugah inan malam nyan hati nurani, kasih sayang kita sesama makhluk Allah. Masalah hukum timbak tupé jeuet teungku jeuet. Keuneuk timbak, timbak, geuh nyan. Tapi nyang neuk lôn peugah malam nyan hati nurani. Sampaikah hati kita membunuh seekor binatang yang di mana dia mungkin mempunyai anak di dalam umpung? Nyan. Oh, lôn trok até teungku, trok apa? Trok timbak. Sabab na nyang komen meunyoe lagèe nyan teungku geusong lam blang teungku, hanjeuet taseumprot lé teungku. Geusong lam blang ka jeuet keu peunyakét. Meunyoe saboh boh ui kurang, timbak nyan, geuh nyan tadi. Hei. Nyoe malam nyoe teuk kon ilôn lagèe nyoe, bang. Soe mantong nyang peuék ceuramah nyoe, mudah-mudahan beliau-beliau nyang peuék nyoe mendapatkan ganjaran pahala daripada Allah dalam membantu agama Allah. Hana payah lakèe idin untuk peuék pribadi ulôn. Hana payah lakèe idin, ka peuék-peuék ju. Tapi lôn lakèe biôk bak saudara-saudara lôn tuan nyang peuék. Sigohlom awak nyoe peuék edit keu biôk. Mubek ancu dah. Nyoe tanyoe tamarit, inoe nyoe pané nyoe kan out of control tanyoe. Dalam keadaan lagèe nyoe. Nyoe hana mangat biôk akoh keunan. Ilôn aneuk lôn di rumoh ka apa ibu nyang lôn kheun bak tupèe, ha? Aneuk lôn tukang peugah bak lôn, awak rumoh tukang pike mangat asoe nyoe. Nyoe keu nyoe. Malèe-malèe, kan baki dah peugah ureueng laén, ha? Kan lagèe nyan, kan peugah. Jadi itulah, ha, ya. Jadi meunyoe nyan ka jeuet keu hama, po. Meunyoe saboh dua boh mantong ikurek dak jeuet, nyoe kasih sayang. Oh, meunyoe teukeudi tanyoe hana kasih sayang, dak gohlom ikurek timbak ju. Nyan, nyan. Nyan tu. Dalam ya, atawa bak sot tanyoe. Jadi, nyoe tapeugah biôk sejarah tentang lahé Nabi lé biôk untuk keuulang kaji tanyoe supaya bèk tuwoe nyoe dalam pikiran dan dalam hati tanyoe. Dikatakan di dalam kitab Bada'i'ud Zuhur, dikatakan dalam kitab An-Ni'matul Kubra 'alal Alam, itu karangan daripada Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Na geukheun cit dalam kitab Al-Barzanji, nyang kitab nyang adék-adék lôn tuan baca nyan, karangan daripada Imam Abu Ja'far Al-Barzanji. Juga ada dimuat dalam kitab Surujud Dhulam. Dari beberapa referensi rujukan kitab nyoe, bang, kakak ibu, yang menerangkan tentang sejarah lahé Nabi tanyoe, pendapat yang kuat mengatakan, mayoritas ulama tarikh menjelaskan bahwa Nabi tanyoe lahé bertepatan pada malam Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh, bak saboh gampông disebut kampung kelahiran Nabi itu dengan Kampung Ain. Weh, dek, dek. Nan gampông teumpat lahé Nabi tanyoe Gampông Ain. Airash. Sebagaimana takutip dalam kitab Al-Barzanji nyan. Nan gampông lahé Nabi tanyoe nyan Gampông Airash. Na gurèe-gurèe tanyoe peugah Teungku Nabi tanyoe lahé gobnyan di kota Mekah, itu juga benar. Ji meunurot pertanyaan, geutanyoe, aneuk tanyoe woe dari BP balai pengajian, geutanyong lé aneuk tanyoe bak tanyoe, "Ayah, ayah, pat lahé Nabi tanyoe, ayah?" Jawabannya, "Kota Mekah." "Mak, peue nan gampông teumpat lahé Nabi tanyoe, Mak?" Jawabannya, "Kampung Airash." Kampung Airash itu berada dalam ruang lingkup tanah haram. Saban lagèe tanyoe, kakak, tamé pasien dari rumoh sakét u Banda Aceh. Tanyoe na saudara nyang sakét, peutamong rumoh sakét Meuraksa atau Zainal Abidin di Banda Aceh. Kemudian lam ruangan nyan na keuluwarga pasien. Kon sama-sama teumanyong tanyoe. "Macik dari pat, Macik?" "Lôn dari Sabang," kheun lé. "Ikah dari pat?" "Lôn dari Meulaboh." "Meulaboh pat?" "Meukeunong." Meunan ya? Blang Banda. "Meulaboh. Meulaboh pat?" "Blang Banda." Lagèe nyoe keu nyoe, kota Mekah, kota Mekah. Dan kota Mekahnya itu di mana? Yaitu di Kampung Airash. Nyoe biôk lé ibu bapak, ya. Pulang kaji tanyoe lé biôk. Sigohlom taceurita lahé Nabi tanyoe, adik. Taceurita ilèe biôk sejarah perkawinan antara ibunda dan ayahanda Nabi jeuet. Sebab kon peulaén lom geutanyoe. Meunyoe taceurita laju lahé meukawen gohlom kon gura dah. Hana mangat. Kurang etis. Lahé ka meukawen hom. Nak ancu dak buet dah. Supaya buet malam nyoe tanyoe bèk ancu, kita ceritakan dulu sedikit tentang kronologis, yaitu sejarah perkawinan antara ibunda dan ayahanda Nabi yang mulia nyoe. Sebab meunoe, tak mungkin ada satu kelahiran tanpa didahului oleh perkawin. Mana cit nyang karat-karat, ah. Hana payah meukawen, lahé laju-laju geuhnyan. Nyan agak meukarat biôh. Nyai gampông tanyoe hana. Gampông laén dikeunoe. Gampông nyang hana lam donya nyoe. Mangat bèk tupèh peurasaan sabé-sabé tanyoe. Ya. Gini. Dikatakan dalam kitab Sirah An-Nabawiyah, di ketika Abdullah ingin dinikahkan dengan Siti Aminah oleh Abdul Muttalib, bak watèe nyan umu Abdullah, ibu bapak, berusia 18 tahun. Nah, jadi, umu ayah Nabi meukawen ngon mak Nabi watèe nyan 18 tahun. Umu mak Nabi padit? Umu mak Nabi na padit boh riwayat. Ada yang mengatakan 9 tahun usia Aminah ketika itu. Ada juga yang meriwayatkan 10 tahun. Na nyang peugah 12 thon, na nyang peugah 14 thon. Na nyang peugah 9, na nyang peugah 10, na nyang peugah 12, na nyang peugah 14. Toh nyang beutôi, Teungku? Bandum beutôi, sabab tanyoe han inan watèe nyan. Meunyoe na tanyoe mangat tatanyong. Geutanyoe jinoe Bapak Ibu lagèe nyoe. Meunyoe ka hana ata tanyoe, tapatéh ata gob. Bèk ata gob han tadeungoe, ata tanyoe tan, nyoe ak na ni. Nyoe lagèe nyoe tapeugèt bang. Oh, hanjeuet lagèe nyan. Kon meunyoe lagèe nyan pih hanjeuet. Bapak bang bagi cit hom, pokok ikon lagèe nyan. Meunyoe kon. Ya, dah deungoe ata gob, dah maksud lagèe nyoe. Tapatéh tu ada riwayat-riwayat daripada ulama-ulama tarikh telah terdahulu. Nah, ya. Ayah Nabi meukawen ngon mak Nabi, watèe nyan umu ayah Nabi tanyoe nyan 18 tahun. Nah, nyoe adik-adik nyang ka 18, 20 malam nyoe, walaupun ayah Nabi meukawen umu 18, tanyoe bèk takarat ilèe. Jimeukawen na kon buet moyang-moyang, ah. Hana bisa tates-tes jih. Hanya kuujoe lé Teungku. Nyoe tah, kulanjut, nyoe hana. Oh, hanjeuet. Pernikahan itu perkara yang sakral, yang bernilai ibadah di hadapan Allah, menghalalkan apa yang pernah Allah haramkan untuk kita. Hana bisa moyang-moyang. Ni ya. Ilôn Teungku 'oh cit noh. Nyoe ayah Nabi 18, lôn ka 20, lôn 'oh cit. Bèk ilèe, Dek, bèk ilèe. Ma ayah Nabi pakon jeuet? Ayah Nabi nyoe ureueng Arab. Ureueng Arab nyoe kaya-kaya panyang. Gandum makanan pokoknya, roti yang mereka konsumsi. 18 thon ureueng Arab, habéh ayah dah nyoe. Tanyoe bu, padé, dah bacut. Engkau meneng juga tu. Tamah tu cilak, nampak kurang. 18 thon, ha. Ka karat meukawen, dah takot lahé aneuk bèk induek agi. Maté dah kalau aneuk anda. Bèk ilèe. Bèk meukawen ilèe. Saba siat. Gohlom trok masa. Ma pajan cit kamoe meukawen, Teungku? Ah, preh lah umu-umu tanyoe agak-agak 25, 26, 27. Bèk tapeutrok cit 40. Sanggong tanyoe. Umu 40 tameukawen, Dek, pajan tadidik aneuk. Cuba bayangkan, umu 40 meukawen, lahé aneuk, umu aneuk 20, tanyoe ka 60, 60 peue dah kan, kon ka baliang tanyoe, ah. Makna jih lagèe nyoe, makna jih lagèe nyoe. Hai, ka meukeureuja lé, di mana kita akan kita pertanggungjawabkan nanti anak berupa amanah yang Allah titipkan kepada kita itu. Ya kan? Bèk peutrok 40. Mai kamoe malam nyoe nyang ka 40 gohlom, oh, kiban lu. Jangan. Apa kudu oh ilôn na? Maka nyoe abang-abang lôn malam nyoe nyang ka na 40 umu bang. Ya, malam nyoe umpama ka na 40. Bèk bang preh lusa bang. Singoh beungoh raéh aju. Mita meusaboh alam aju. Hana péng Teungku mutang lé. Rata-rata kamoe mutang meukawen nyan. Nyoe buka rahsia dia. Na nyang leubeh sadis dah, lheueh meukawen jilamé-jilamé inong habéh. 99 persen lakoe nyang lheueh meukawen teutap cok keumodal bèk lé. Ayo dengan dia, dengan lain, tengok jadi kana rezeki dah baik dengan tu lain. Inong watèe nyan geujok sayang geutanyoe baru-baru. Gohlom jitipeue lom lé inong tanyoe, plak tanyoe lakoe. Meunyoe jinoe ujok keu lakèe, bak awai lom. Wah, nyan geujok. Tengok bang gantoe laén, dia guna rezeki nyoe, na on kong laén, nyoe kong laén, nyoe biuk, juk, juk, juk lé inong tanyoe. Tapi apa sampai sekarang, Bapak, na sebahagian tanyoe nyang belum tabayeue jilamé inong tanyoe? Perlu kita tahu, Bapak, dan bandum. Meunyoe meuninggai tanyoe Bapak, meunyoe meuninggai tanyoe, gohlom tabayeue jeulamé inong tanyoe bang, meusangkot tanyoe di akhirat. Ateueh nan utang. Maka ibu-ibu lôn tuan, kakak-kakak nyang ka geucok jeulamé tanyoe lé lakoe tanyoe, mangat bék meusangkot lakoe tanyoe di akhirat singoh. Uwoe inoe teuk nyan ju lakée lé. Oke. Kadang ka tuwoe gobnyan, gobnyan. Teuk uwoe inoe teuk ka teungeut-teungeut aneuk miet. Nyoe teuntée lakoe tanyoe pura-pura teungeut cit dah. Peugoe ju ayah. Ya. Nyang peuet manyam nyan pat. Ma peue kah lé teungoh malam, oh. Meunyoe hana watée nyoe keuh nam teumeu tamari. Pat peuet manyam. Na péng jinoe. Pajan cit deungon tu. Tu pasti cuma. Peuleueh koh sawét nyoe teungoh, peuleueh gajian nyoe teungoh. Lakée lé. Ngat bék meusangkot. Tapi, nyan na tapi. Meunyoe sayang ibu kakak keu lakoe tanyoe, peumeu'ah laju. Peumeu'ah. Bék lé lakée. Alah kiban teungku, bunoe dui lakée nyoe ka ibu peumeu'ah, yue peumeu'ah teuma kiban nyang oh teungku. Mubalek pikiran tu. Takot dipreh, malu ka simpang dak awak tu. Tapi coba, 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 coba. Nah, coba kita bayangkan ibu bapak di kakak. Lakoe tanyoe nyoe ibu bapak di meu-useuha geumeuseuha keu tanyoe ibu bapak han geupeuduli hanco tapak jaroe. Han geupeuduli hanco tapak gaki, han geupeuduli keunong ludah bak gob, keunong sipak bak gob. Dia berusaha untuk seorang istri dan anak-anaknya di rumah. Dak hana rayeuk rumoh teumpat nyang ubit-ubit teumpat tanyoe tinggai sudah disediakan. Teukeudi hana lé lakoe tanyoe, rumoh ka na teumpat tinggai tanyoe ngon aneuk-aneuk tanyoe. Dak hana nyang barô Honda nyang tuha teutap na ibloe keu tanyoe kendaraan untuk jak-jak bak keudè. Perabotan rumah sudah disediakan dengan jerih payah dan reuôh teubiet lam mata. Dub nan useuha lakoe tanyoe keu tanyoe ka geujok keu tanyoe kakak ibu. Trok até lom awak nyoe lakée nyang peuet manyam ah. Trok até awak nyoe. Ha, peumeu'ah ju. Peumeu'ah ju. Tapi cara peumeu'ah jeulamé bak lakoe bék kheun. Lati dah, ya Allah, Tuhanku, ka lôn peumeu'ah jeulamé lôn bak lakoe, ya Allah, hana kulakée, ya Allah, meunyoe teukeudi meuninggai lakoe lôn hana kupeusangkot donya akhirat, ya Allah. Tapi meunyoe ibayeue teungoh kucok jih. Maksudnya tacok nyan kon teukeudi meukarat teungoh jeuet tajok lom. Apa mah? Nyoe apalagi nyoe macé-macé, apalagi nyoe kakak-kakak lôn tuan ibu-ibu nyang lakoe tanyoe ka awai meuninggai ngon tanyoe macé. Ibu, kadang na meusangkot dilée jeulamé tanyoe gohlom geubayeue. Nyoe teungoh geuazeueb lé Allah Taala ngon sabab utang mantong geutinggai ateueh tanyoe. Peumeu'ah ju. Hana peupreh lé, hana lé, ha. Adak geuteubiet lakoe tanyoe dari lam kubu geujak bayeue jeulamé tadi jicok. Woi, nyoe deuek teungoh malam digaru-garu tingkat nyoe. Assalamualaikum. Soe, ha? Lôn. Lôn soe? Ayah. Peubuet keunoe. Kujak pulang jeulamé kah nyoe. Tapi jeuet buka tingkat tu. Aku mah ju. Ini aja pun mah ju. Niet ju watée malam nyoe ka lôn peumeu'ah. Nah, gitu. Dah ya, hanyoe abang-abang nyang ka tuha-tuha biuk bang meukawen bang hana péng mutang, mutang ka peungalaman kamoe, ka awai kamoe rasa. Gitu. Biuk ureueng hana mutang meukawen na biuk, makai ureueng lheueh acara ka nunggu tidak demam, utang lheueh. Dah. Nyoe lakée meu'ah kakak ibu, lakée meu'ah. Biasanya, biasanya, meunyoe ka tuha-tuha biuk tameukawen hana meuhai that jeulamé bang. Wah jeulamé. Peuet manyam, manyam tu. Hati kata Palembang, buku hana masalah, nyang pokok na inong. Hana meutilam je. Nyang pokok na inong ilée. Maté bujang hadeup dak tanyoe deh. Soe tapreh? Nyoe kamoe jinoe nyang ka geujok raseuki lé Allah Taala aneuk na sidroe dua. Teukeudi trok ajal kamoe menjemput nanti, malaikat Israil menjemput kami untuk kembali kepada Allah. Na peue kamoe preh di alam barzah doa dari seorang anak yang kami tinggalkan di permukaan bumoe nyoe. Tanyoe nyang gohlom tameukawen soe tapreh? Nyang ta-WA na ka nyoe ka jok ego. Apeh péng-péng na nyoe. Meukawen. Oh, nyoe meukawen. Kemudian nyoe adik-adik nyang mantong di dayah di, nyang mantong di Serambi, baik Serambi Mekah, Serambi Aceh atau dayah-dayah nyang laén. Nyoe dik meunyoe tanyoe teungoh meununtut ileumèe, uteuen ilèe siat selera meukawen. Uteuen ilèe siat. Tuntut ju ilèe. Keunyan tuntut ju ileumèe. Saboh masa meunyoe awak nyoe ka malém singoh, hana payah awak nyoe mita inong. Inong mita tanyoe, yakin keu awak nyoe. Duek-duek, duek-duek, duek-duek ka, tengok duek-duek, duek-duek, duek-duek ka. Kadang gurèe-gurèe tanyoe hana payah mita trok keudroe. Hana ureueng nyang tuha lam pesantren hana meukawen-kawen, sidroe dua nyang na, nyan pih cit han geumeukawen keu nyan. Ya, nyoe adik-adik nyang jak beuet-beuet, jak beuet ju ilèe dek, tinggai HP-HP tanyoe, bèk lalè ngon WA, tuboh watèe tanyoe, na singoh watèe ka trok masa meukawen. Dah. Yang datang melamar Aminah kepada Wahab, soe? Soe silangké? Nyoe ibu bapak kalau geukheun dalam kitab Surujul Dhulam hana pakai silangké. Soe cit nyang jak lamar? Langsung beliau yang mulia ini berdua datang, Abdullah bersama Abdul Muttalib. Calon linto ngon calon yah tuan nyang jak lamar. Nyoe lagèe nyan adat di Jazirah Arab watèe nyan. Beda ngon tanyoe di Aceh. Kalau di Aceh pakai silangké. Makajih meunyoe na di Aceh jinoe langsung linto nyang jak lamar aneuk tanyoe kira-kira ék tabi. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." Dah lôn galak keu aneuk bapak lôn keuneuk meukawen ngon aneuk bapak. Padub jeulamé, Pak, Pak teurimong lôn peue hana. Nyan ipeugah bak tanyoe teurimong. Ganteng dah peugah aju, nyoe oh ka. Upu paleuet ka hana. Lagi hana meuureueng Tuhan. Sebab pakon? Ka biasa tanyoe bang pakai silangké. Silangké na pahala teungku. Rayeuk na pahala silangké bang. Nyoe abang-abang tu nyang pernah jeuet keu silangké, bèk bang piôh jeuet keu silangké. Lanjut. Hana ipakat peue daba-daba roh. Kadang cit ngon pahala silangké nyoe tamong syeuruga Allah. Satu riwayat lagèe nyoe peugah. Dua pendapat, satu riwayat. Barang siapa yang berhasil menyatukan dua orang manusia yang pada dasarnya kedua ini diharamkan oleh Allah untuk bertemu, diharamkan oleh Allah untuk berkhalwat, bersunyi-sunyi, dengan usahanya, dengan ikhtiariahnya, maka kedua insan ini bersatu dalam akad nikah, halal dalam pandangan Allah. Maka bagi orang yang mampu, yang berhasil mempersatukan ini, Allah beri pahala menurut langkah ditubit dari rumoh. Saboh langkah silangké tubit dari rumoh menuju ke rumah calon dara barô, maka geujok pahala lé Allah sama dengan 1 tahun ibadah. Saboh langkah sama ngon sithon ibadah. Kalau dibilang bang andang, oh, linto inoe dara barô, oke lah toto inoe. Padum boh langkah sagai tajak. Tapi coba, linto tanyoe dibilang bang andang, dara barô di Gunong Kong. Padum boh langkah. Jiôh. Oh, teungku, kamoe meunyoe ka jiôh lagèe nyan, teungku, ngon moto kamoe jak kiban, teungku? Kalau ngon moto, cara etong pintin ban moto bri goyu. 100 kali sama dengan 100 tahun ibadah. Berlomba-lombalah abang lôn tuan jeuet keu silangké, bang. Kemudian yang kedua, pahala silangké. Ucapan yang dikeluarkan oleh silangké dalam hal meminang kepada wali mempelai perempuan, maka itu dinilai tasbih di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamoe inoe bak balè, kamoe di bak dayah, kamoe di bak masjid, ngon teungku imum, lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ya hana ya Rabbana, subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah." Nyan kamoe bak meuseujid, meukubo-kubo ibabah kamoe na. Silangké kon nyan geukheun. Kana ureueng teuka, bang. Eh? Mantong kosong, bang. Mantong kosong, bang, sama pahalanya dengan subhanallah kami di masjid. Rayeuk pahala silangké. Pakon jeuet keu rayeuk dah pahala silangké, teungku? Karena silangké nyoe rayeuk resiko. Meunyoe iplueng linto, oh, tanyoe geulantoe. Man tanyoe ijok keu geulantoe, pakon talakèe duek ju. Ilôn hana ibi lé inong lôn, teungku, lôn hana ibi meukawen dua lé inong lôn, teungku, peugah beugèt-gèt bak inong tanyoe. Kon lôn lakèe, mai, kon lôn lakèe. Sigram nyang lôn mè keunan lé ho makai teuhajé. Nyoe tôb-tôb malèe keuluwarga awaknyan nyoe jamé ka trok teuka ipeuduek ju lôn bunoe kuduek ju inan. Meunyoe gèt-gèt takheun bak awak rumoh tanyoe ibi, Bapak. Tapi woe inan, oi peucambli. Nyan tu risiko. Dah lah ya? Ya, ya. Masak gulé, woe tanyoe. Nyoe asap ka menggugah dak rasanya. Ya kan? Nyan kon tu, nyan kon. Aneuk trép lah nyoe tian ho. Kok rayeuk apui biu woi. Dah lah ya? Gaya. Tanyoe nyang jeuet keu seulangké, Bapak Ibu lôn tuan ban bandum nyang ka pernah jeuet keu seulangké, hana mandum seulangké meuteumé dua boh fadilah nyoe. Pakon? Syarat jeuet keu seulangké beumeuteumé dua boh fadilah nyoe na dua. Pertama, nyoe lôn peugah mangat meuteumé mangat jeuet keu seulangké. Mangat manfaat jih na, supaya kalian nanti ditebus, diampuni dosa oleh Allah. Nyan. Dak teukeudi singoh awak nyoe tamong syeuruga kon mangat cit. Deuh awak nyoe ka lam nuraka kon awak nyoe tulông cit lom. Ha. Pertama. Syarat pertama itu adalah niet até tanyoe jeuet keu seulangké tidak mengharapkan apa-apa daripada keluarga linto. Hana taharap péng minyeuk 500 rubée dari keluarga linto. Tak mengharapkan nama baik kita itu bagus dalam keluarga linto. Tapi niet tanyoe kiban cit, niet tanyoe karena Allah untuk mempersatukan kedua insan ini. Hana harap nyan, ma meunyoe ijok teungku, meunyoe ijok cok. Lakée bék. Ka lheueh banjak bang, péng minyeuk hana. Bék lakée nyan. Ya, lakée bék, meunyoe geujok, cok. Dan tanyoe keluarga linto, watée tayue gob bék pura-pura tulông. Jok. Nyang mi moto biu, ya. Bék entik batuk-batuk, batuk-batuk, batuk-batuk. Dia getek-getek kau likot. Dia mau urui seulangké, kau hana berani lakée, bagi untuk, ya Allah, ya Tuhanku, mi Honda jika hana, empat tahun muda. Meutamah beban cit nyoe peuruet bunoe kirai. Lagée nyoe. Maka tanyoe beumuphom cit lagée nyan. Yo. Nah, ya. Yang kedua, cara jeuet keu seulangké meuteumé pahala nyoe bunoe kiban. Bék sulet. Sebab le dah seulangké sulet. Nyang gét-gét mantong bak linto nyang dikatakan, nyang diutarakan di depan wali dara barô. Sementara aib atau penyakit yang tersimpan pada diri seorang linto, dia umpetin, dia sembunyikan, sehingga mereka yang menerima dan nantinya tak akan menemukan atau tak tahu bahwa linto mempenyakit. Hana bisa lagée nyan, bang. Sebab na padé-padé boh penyakit, bang, yang wajib bagi seulangké mesti diberitahukan kepada wali mempelai dara barô. Wajib, meunyoe hana, zalim kita kepada saudara kita sendiri. Toh aib nyan, aib atau penyakit yang mengakibatkan fatal setelah pernikahan. Pertama, penyakit supak. Kedua, penyakit kusta, penyakit raya. Yang keulhèe, lam-lam timu akai gigama. Muda-muda buta kaila. Nyang wajéb peugah. Bak lôn na sidroe linto, bang. Akai gét, keureuja uroe malam item, ureueng ganteng, bang. Tapi bang kon meunyoe ka muda-muda buleuen, oh, beugét-gét nyoe, bang. Item mai lak-lak tiga mati gogo. Nyoe peugah bèk sam. Kalau ini tidak kita katakan, tidak kita utarakan, geuteurimong oleh mempelai perempuan, meukawen, muda buleuen, cahé aneuk gob. Zalim. Beda ngon peunyakét ubi-ubi. Meukurab, nyan bèk kheun. Bak lôn na sidroe linto, bang, akai gét, keureuja uroe malam item, ureueng ganteng dak, bang, tapi kurab pipi nyoe, bang. Nyan hana bèk kheun. Desya dak kheun. Sebab kurab bagah puléh. Lipu ngon silende, ade bak aspal dia. Pengalaman lah. Ya, nyan. Nah lah ya. Kan. Jadi sampailah ketika itu Abdul Muttalib bersama Abdullah ke rumah Wahab. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Piôh gét. Singkat to the point mantong laju, mangat cepat cerita tanyoe. Lagèe nyoe Abdul Muttalib, lagèe nyoe Wahab, kedatangan lôn tuan trok keunoe u rumoh gata, pertama lôn jak saweue gata, yang kedua, lôn ingin mempererat tali silaturahmi tanyoe. Tanyoe saudara Wahab, tanyoe famili, namun lôn ingin putoh lom tali persaudaraan tanyoe. Maksud gata Abdul Muttalib peue? Kheun lé Wahab. Lagèe nyoe Abdul Muttalib, lagèe nyoe Wahab. Niet dalam até lôn Wahab, meunyoe jeuet aneuk gata Aminah nyan beujeuet keu aneuk ulôn, dan aneuk lôn Abdullah nyoe beujeuet keu aneuk gata. Saya pinang anakmu Aminah untuk diperistrikan oleh Abdullah." Wahab watée nyan lé ibu bapak lôn tuan ban bandum hana geutarek nafah panyang lé. Langsung geuteurimong. "Alhamdulillah, kalau itu kemauanmu, Abdul Muttalib, sebenarnya itu juga kemauanku. Meunyoe ka gata jak minang aneuk lôn, 12 jaroe di ateueh ulée, ka lôn teurimong pinangan gata." Nyan tanda, oh, calon tuan geutanyoe. Geuh nyan. Sabab ureuëng tuha cara tulak jih beda-beda. Beda-beda deh. Makanya bèk tapaksa. Kadang na cara tulak nyang kita minang apa nanya? "Pak, nyoe na aneuk bapak, nyoe keunoe-keunoe na tulông mé kiban, Pak." "Bèk, aneuk lôn mantong ubi. Kamoe preh rayeuk, Pak, hana payah keu lé nyan." Nyan han geutanyoe. Peukeu ho laén ju. Nyang hana kosong keunan ju. Bèk lé karat nyan. Nyan, nyan, le ureuëng cara tulak, oh. Na nyang peugah mantong bak pesantren, na nyang peugah mantong kuliah. Padahal kalau sampai watée nyan calon menantu yang dia dambakan, kalau calon menantu yang galak, umpama dia aneuk galak, kemudian dia galak, ma galak, walaupun teungoh kuliah, ya, cok. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Teungoh peue bak inoe? Ban kuliah, mak. Malam nyoe kapai na dia. Teungoh peue bak inoe? Kan? Na buet deungon biu. Langkah pada cek puo. Peue mak? Dia katok yang kadang kan. Gimana? Mak, mak yang ada pakai kaji, kaji, kaji. Lagi nya. Duta yang jak dong. Walaupun teungoh kuliah, tetap diterima. Makanya tanyoe nyoe na alasan bak teungoh kuliah macam dia gajah kuda, peukeu laén deh. Perempuan itu bukan satu. Patah tujuan kita satu tumbuh seribu. Tanyoe agama bèk mengharap sesuatu yang kon ata tanyoe. Nyoe na kadang-kadang siteungoh aneuk muda, kayak lamar hana teumu, jak keudeh hana cit teurimong, jak keunoe han cit, jak keunoe hana teurimong cit, ka putôh seumangat. Hana beudôh karat ni, hana ni. Ka peuet droe, ka ban peuet song. Kadang cit ka meuninggai jodoh lôn. Bèk lagèe nyoe. Tanyoe jeuet keu agam beuseumangat. Beuseumangat tanyoe jeuet keu agam. Beumeuagam tanyoe agam. Peuet gohlom teurimong, ujoe nyang keulimong. Nyang keulimong biar yatim tu. Kadang nyang keunam. Gohlom na inong nyang terbaik menurut Allah untuk jeuet keu aneuk, jeuet keu mak aneuk, peurumoh aneuk tanyoe singoh, yaitu seorang istri yang menjadi ibu daripada anak-anak kita di kemudian hari. Maka geupeutheun di Allah Taala, usaha ju. Bèk bagah that layèe seumangat. Nyoe, amin, ya, ya, amin. Minta maaf deh ya, minta maaf. Nyoe keunoe tanyoe agam ya. Kalau sudah terpaku pikiran kita itu kepada seorang perempuan, putus ngon nyan rata-rata donya hana mangat di Daudi. Tamsa. Maka inoe keunoe timbul keu inoe aneuk-aneuk muda cengeng. Putus ngon cewek, entah sundek-sundek bak mak ai rumoh. Peue buet na? Bèk lagèe nyan. Tanyoe beumeuagam udép, beumeuagam udép. Lagèe nyan. Patah satu tumbuh seribu, mungkin bukan dia yang terbaik untuk menjadi istriku yang disediakan oleh Allah. Beuseumangat. Soe na peutaba teurimong nyoe. Keunoe jeuet ka hana masalah. Ngon aneuk si pulan jeuet asai inong nyang bèk agam. Mungkin nyan. Nah ya, kaya. Tahu apa tu? Alhamdulillah, gara-gara lagèe nyan ka jeuet peuteuntèe uroe akad nikah, peuteuntèe uroe idat linto, selesai hari H itu ditentukan, minta izinlah Abdul Muttalib ketika itu dengan Abdullah. Namun hana geuwoe Abdul Muttalib, geupiôh bak saboh rumoh teuk di gampông nyan cit, yaitu di rumah saudara daripada Wahab bernama Wahail, inan na sidroe aneuk gadis, ya, sepupu Aminah bernama Halah, geujak lamar manyang sidroe teuk. Geujak lamar nyan sidroe teuk, dua droe geujak lamar. "Assalamualaikum, Wahail." "Waalaikumsalam." "Piôh Abdul Muttalib?" "Gèt. Lôn ban kuwoe rumoh Wahab, mantong lôn jak lamar aneuk Wahab, yaitu Aminah, untuk peurumoh aneuk lôn, untuk aneuk lôn Abdullah." "Alhamdulillah, pinangan lôn diterima baik oleh Wahab. Ka lheueh kamoe peuteuntèe uroe akad nikah, ka lheueh kamoe peuteuntèe uroe idat linto, dan keudatangan lôn tuan keunoe u rumoh gata, lôn jak lamar teuma aneuk gata sidroe teuk si Halah." Bingong tu Wahail. Aminah bunoe untuk Abdullah. Aneuk lôn keu soe talamar? Keu lôn, kheun Abdul Muttalib. Hai, lom cit. Rencana. Hanya bèk teubayang lam ulèe tanyoe ibu bapak seolah-olah nek Nabi tanyoe nyoe geujak lamar sidroe ureueng inong keuneuk meukawen, seolah-olah memperturutkan hawa nafsunya. Tidak. Tujuan Abdul Muttalib meukawen sigoe ngon Abdullah nyoe ibu bapak, hana ureueng nyang meukawen seumulia tujuan Abdul Muttalib meukawen dalam dunia. Hana. Geunyoe, aku bayu. Sebelum pinangan ini terjadi, Abdul Muttalib nyoe ibu bapak pernah berdagang ke Yaman. Pernah geujak meukat u Yaman. Di Yaman watèe nyan na sidroe pendeta yang begitu ahli tentang asoe kitab Zabur. Bukan cuman hafal kitab Zabur, namun beliau mengerti betul makna yang terkandung di dalam teks kitab Zabur itu sendiri. Muphom dak keu nyan? Jadi watèe Abdul Muttalib teungoh meukat nyan, geukalon keu ateueh Abdul Muttalib lé pendeta nyan. Nyoe laén ureueng nyang meukat sidroe nyoe. Selesai Abdul Muttalib berjualan, ketika itu didatangilah Abdul Muttalib oleh pendeta ini tadi. Trok keuh, kheun pendeta nyan. Tanyong lé pendeta nyan, "Dari pane neuh?" "Lôn dari kota Mekah, Pak." "Soe nan?" "Abdul Muttalib." "Abdul Muttalib, na lôn tuan, Pak." "Boleh Bapak tengok telapak tangan meunan?" Geulakèe kalon tapak jaroe. Kira jih Bapak Ibu ya, ternyata melihat ilmu kalon tapak jaroe nyoe ibu bapak kon dari nek tanyoe mantong. Dari nek Nabi dilèe cit ka na ileumèe kalon tapak jaroe. Pada telapak tangan seseorang tersimpan seribu rahasia tentang kepribadiannya. Pada muka seseorang tersimpan seribu rahasia tentang tubuhnya. Nyoe keunan inoe. Maka tanyoe dalam syariat tanyoe deh, meunyoe tanyoe keuneuk meuminang sidroe ureueng inong, dibenarkan dalam agama tanyoe kalon tapak jaroe ngon muka. Han geubi kalon masa boh ma. Bèk tak keurajeuen ma, nyoe keuneuk gawe muka. Deungoe bèk silap ma lôn, deungoe meunyeusai ma lôn, bèk kupeuriksa masa boh alam ma lôn. Oh, piyo, piyo. Kok ada tanyoe ma. Maka inoe geuterbantahkan kaum-kaum yang tidak senang kepada Islam, yang anti kepada Muslim. Awaknyan peue ikheun, seolah-olah watèe tanyoe nyoe ibu bapak adék geupeuhareuem mutô-mutô ngon inong nyang kon mahram tanyoe. Seolah-olah nyoe ureueng inong nyoe teuka meukawen ngon ureueng inong nyoe seolah lagèe tanyoe beli kucing dalam karung. Padahal tidak. Sigohlom meukawen nyoe dek, tanyoe sigohlom meukawen ada istilahnya khitbah tunangan. Sigohlom tunangan, na langkah dasar tanyoe yaitu dinamakan ta'aruf. Ta'aruf, lhèe langkah tanyoe. Ta'aruf, meuminang, baru nikah. Bak ta'aruf nyoe keuh geupeumeurumpok tanyoe ngon sidroe inong nyang galak tanyoe, nyang jeuet rasa-rasai tanyoe beunyan meukawen. Meurumpok tanyoe tanyong, nyoe jinoe ka na warong, meurumpok bak warong lam kawan ramé. Bèk curiga gob. Kemudian jeuet kalon tapak jaroe, kalau jameun-jameun dilèe kakak, meunyoe geupeuturi, geupeuturi tanyoe lé ureueng tuha tanyoe bak sidroe ureueng inong atau tanyoe geupeuturi bak sidroe ureueng agam. Nyoe geupeumeurumpok watèe nyan calon linto ngon calon dara barô bak saboh rumoh. Bak ruang tamu, ureueng tuha lur dari dapu. Aneuk mata bak siaré bak muka pintoe, lur keuh. Nyoe duek keu nyoe. Calon dara barô blah noe, calon linto blah noe. Dikeue dara barô peuduek ité saboh, dikeue linto peuduek, teuma di hadapan linto watèe nyan peuduek ie kupi. Nyoe ie kupi ngon ité hana keubeurani jieb, leupi keudroe na. Malèe. Linto lalè keu geumoh ceumucut, geumoh ceumucut. Pas bak. Inong cit lalè tajép bang. Malèe, hana kalon-kalon na. Ronyang. Meunyoe jinoe tapeulaku lagèe nyoe, bèk ie kupi ngon ité, mi bokon disuap dua-dua nyoe. Aku malèe. Nyoe dilèe. Inoe pun perkataan inilah. Nah, itu ya. Agam jeuet peugah bak inong, "Dek, nyoe reuncana lôn keuneuk jeuet keuneuk meukawén. Dak jeuet meukawén nyoe beusép sigoe tameulakèe bak Allah Taala. Bèk sampai singoh lheueh tameukawén, singoh hanco keuluwarga nyang tuboh aneuk-aneuk tanyoe. Cuman sigohlom nyan payah lôn kalon ilèe. Singoh bèk weueh até kah keu lôn, lôn hana weueh até lôn keu kah. Sabab nyoe gohlom teulanjur, adat gohlom tamong, ureueng tuha gohlom pih tamong." Jadi jinoe lôn jok kalon kah ilèe, ureueng inong takalon tapak jaroe. Trok bak ureueng inong carông masak takalon bak jaroe. Kon lagèe nyan keu lôn meutuah-tuah tanyoe. Meunyoe tincu-tincu aneuk jaroe carông masak. Aku kalon jaroe kah lé timoh bèk u até kah bak lôn teungku pajoh bu bak warong, mana ku pajoh bu di rumoh. Kalon. Bèk mak, kalon dah. Ban takalon tincu-tincu, alhamdulillah, gitu. Tapi meunyoe takalon bugam-bugam lagèe goe parang nyan hana peukara. Ha, kalon jaroe kan, dah mak, oh, ini bugam-bugam. Nyan hana peukara. Gulèe matang keueung keu gulèe pliek ipeulaku. Bukan dihayak-hayak adoe nyan. Ya. Hemat ngon hana hemat sidroe ureueng inong bak tapak jaroe takalon. Untuk peue takalon hemat ureueng inong? Tanyoe nyoe bang ureueng agam nyoe jak meumita nyoe bang hana sabe sehat. Tempo-tempo waktu kita sakit. Na saboh-saboh masa kadang tanyoe keureuja hana. Na saboh-saboh masa kadang ada halangan. Di ketika ada halangan ini nanti, setidaknya watèe putôh rukok, na pat talakèe bak inong tanyoe pèng nyang ka simpan-simpan nang tanyoe. Geuh nyan. Maka inoe takalon. Ujoe lôn kalon tapak jaroe ka lé, geuh nyan. Meunyoe meusambong garéh ateueh ngon garéh bawöh, raya hana peukara na. COD si AA trok rumoh. Awak J&T hana payah tanyong lé, dang trok rumoh, cakap dikeue tu, "Assalamualaikum," gitu. Paket, gitu. Ya. Kon han jeuet ureueng inong ya bak COD ya. Teupuliek ma peue-peue nyang na tanyoe bak timdong. Ya, meunyoe na cit hana tapeuteun. Hana tapeuteun. Nyoe ibu-ibu mesti kalian sadari. Kon kamoe agam mokri. Tapi keadaan nyang peugah kamoe lagèe nyoe. Kamoe galak cit awak nyoe beulagak lagèe inong-inong gob. Kamoe galak cit awak nyoe pakai bedak muha, pakai skincare, pernah lihat? Galak kamoe. Beugleh muka awak nyoe beda puduk meucilak mata nyan. Galak kamoe awak nyoe beugleh. Tapi apa hendak dikata, keadaan kami belum memihak kepada kami. Maka dang-dang na raseuki kamoe ka, pakai keu bedak-bedak pamboy deh. Dang-dang na. Kenapa galak kamoe awak nyoe lagak galak kamoe? Untuk siapa kami mencari siang dan malam? Kamoe meumita uroe malam kamoe jak untuk soe kamoe mita, kon untuk ureueng laén, untuk awak nyoe, meunani aneuk kamoe nyang awak nyoe jaga. Perlu kalian sadari itu. Peugah kamoe kiamat, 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 kiamat. Nah, ya. Ya. Ai, nyoe takalon. Ya, nah. Tapi meunyoe meuteumé tanyoe bang nyang garéh ubit bang hana meusambung ngon garéh bawöh nyoe. Nyan aluh ayak. Sit dulu. Meunyoe ka itamong péng bak inong tanyoe nyang model lagèe nyan, nah, bèk keupeue laén maté mak hai dunia. Nah, inong model lagèe nyoe. Nah. Mungkin sebahagian tanyoe na deungoe ya. Uroe nyoe deungoe péng 800 rubèe, umpama gajian tanyoe na, cuma gaji tanyoe na, ban raseuki 800 rubèe tajok bak inong tanyoe. Dek, mak ai, nyoe ka mat-mat péng nyoe lôn tingkue na teuntèe, kadang cit hana keureuja. Alèh kadang teuk ilakèe beulanja, aneuk idéh nyang na i Labu Haji atau idéh nyang na di Banda Aceh tajok nyoe ilèe, nyoe ka kubah-kubah, ka simpan-simpan ilèe. Laju bèk ka pakai-pakai ho laén, jeuet ikheun icok. Som péng ah, nyoe bèk tanyoe, bèk tanyoe, tikoh hana iteupat-pat isom péng. Nyan jeuet carông cara isom péng. Nah ya, lheueh tajok bak inong lagèe nyoe ka isimpan péng. Singoh beungoh meuputôh teuk rukok tanyoe. Tanyoe beupiak rukok. Dari beungoh hana keunoe rukok. Kon lagèe peurampok hana meuseunjata hai tanyoe, ah. Duek keu bak kurusi kamoe kujoh-kujoh, keu ibadah bak kurusi. Lewat inong tanyoe. Mak. Tajok keu péng 10 rubèe masam dak kau. Masam. Péng rukok ka habéh kupiléh, tajok. Apa péng? Hana péng. Itu, oh, hana péng. Hai péng barô, hana péng micah hai tu. Meunyoe nyoe itu, oh, mangat atau apa ya? Mangat hana mangat atau memang péng kepedeun. Nyoe keu inong, berbahagialah kita bapak yang mendapat istri yang model begini. Pakon, inong yang model lagèe nyoe nyoe bang kakak, ibu, ya, nyoe keu nyang inong yang teuingat ukeue. Itu peue keu tanyoe, sayang keu tanyoe. Lakoe lôn hana sabe sehat, nyang ka sakét teugogo teukeudi sakét lakoe lôn ngon peue lôn mé rumoh sakét. Nyoe keu nyoe lôn pinah-pinah péng. Nah, weh, na nyang lagèe nyan. Berbahagialah kita. Cuman agak cai dan nyoe biu peuteun-peuteun lagèe nyan. Oh, meukarat tanyoe. Leubeh mangat tamutang bak Beulanda daripada tamutang bak nyoe. Nah, inoe, inoe. Tapi nyoe keuh pada hakikat seorang istri yang sayang kepada suaminya. Teun-teun dong, teun-teun dong. Nyoe na göt lakèe mutang péng bak tanyoe, bang, na mutang péng 500, bang, tanyoe na péng tajok bak inong tanyoe, bèk tapeugah aju, bang, jok tanyoe bak kak, kak, dek, hana peue tanyoe, ah. Cit hana. Hana peue, dek, bèk kon hana péng, bang, kai tamong lam bank, oh, payah. Mangat tatungkét Beulanda, tatungkét kak, kak. Ka lakèe jok laén lé. Geuhnyan ju. Dah ya? Apa maksud nyoe? Ha, nyoe, Pak. Ha, tapak jaroe. Ban geukalon lé pendeta tapak jaroe Abdul Muttalib, tersenyum pendeta ini. Cuba, Pak, cuba nèk, Pak, kalon sigoe teuk. Kalon sigoe teuk, nyoe, Pak. Pada watèe geukalon lé pendeta nyoe pada kali yang kedua, langsung pendeta ini merangkul Abdul Muttalib. Geupangke. Teukeujot Abdul Muttalib, "Pakon Pak pangke lôn, Pak?" "Meutuwah that tuboh gata nyoe. Meunurot Pak kalon bak tapak jaroe gata bunoe meutuwah, na tanda bak tapak jaroe gata nyoe akan lahé sidroe nabi dari keuturonan gata na. Namun, ketika kali kedua Bapak tengok tadi nak, masa lahirnya seorang rasul dari keturunan nak sudah dekat sekali. Paling teulat meutuwah, meunyoe kon aneuk gata nyang geuangkat lé Allah menjadi nabi, paling teulat cucoe gata akan geuangkat lé Allah menjadi khatamun nabiyyin, penutup nabi-nabi." Watèe geukheun lé pendeta nyoe bak Abdul Muttalib lagèe nyoe, gobnyan hana lé meupeurumoh, meupeue-peue. Maka geujak mita keu inong sidroe teuk geujak lamar keu Hala untuk beumeusigoe ngon Abdullah. Seolah-olah Abdul Muttalib watèe nyan kon tiek tambang supaya cepat proses kelahiran Nabi. Hiruk pikuk di kota Mekah ketika itu sudah luar biasa. Hancur dak kan? Maka Abdul Muttalib mau niet meukawen peue? Nyoe lôn meukawen jeuet keu Allah, meunyoe kon aneuk lôn jeuet keu Nabi, berarti aneuk Allah, meunyoe kon aneuk Allah, berarti aneuk lôn, meunyoe kon aneuk lôn, berarti cucoe lôn, meunyoe kon cucoe lôn, ka pasti aneuk lôn, meunyoe kon cit aneuk lôn, berarti ka pasti cucoe lôn, meunyoe kon cucoe lôn, cit kawan lôn, meunyoe kon aneuk lôn, cit kawan lôn. Lagèe nyan. Tiek tambang. Bukankah ilmu tiek tambang nyoe, semakin banyak kita menambang, semakin besar kemungkinan akan kita temukan apa yang kita tambang? Kan lagèe nyan jih? Teun bubèe, ujoe teun ju saboh, saboh, oh keuh. Itamong nan sineuk. Cit sineuk teumu, ujoe teun 100 boh, beuhabéh krueng mata nyoe. Sineuk nyoe 100 nyoe jih. Semakin dia tambang, semakin banyak dia nyan. Jadi, alhamdulillah, teuma watèe nyan, wahai geuteurimong pinangan Abdul Muttalib. Kalau memang engkau ingin menjadi menantuku, Abdul Muttalib, saya terima dengan lapang dada. Dah, pajan wahai, akad nikah, tapi ndak linto pajan. Terserah saja kepadamu, wahai Abdul Muttalib. Langsung calon meulintèe nyang peutintèe uroe intat linto. Mana katanya di Aceh ya? Hana. Kheun lé Abdul Muttalib keu nyoe, "Wahai, geunyoe mantong jeuet. Kiban, tapeusigoe ju ngon Abdullah. Hana le dak goe tameukanuri. Bèk singoh sigoe teuk tanyoe cit, sigoe teuk tanyoe cit, beungèh goe keu tanyoe. Igoe na saboh-saboh papeuen, dua boh papeuen cit singoh. Nyoe keuadaan teuma laén dak jinoe." Aji cit, meusigoe keu watèe nyan. Jadi di rumah Wahab ketika itu menanti dua orang mempelai dara baru. Dua droe dara baru prèk, kemudian dari kota Mekah, kampung Iras, diantarnya dua orang linto. Linto dua droe sigoe jak intat. Nyoe kon masalah linto dua droe nyoe, Bapak. Masalah jinoe linto aneuk ngon ayah. Meunyoe keujadian intat linto aneuk ngon ayah meusigoe di blang beuranda, kiban rasai? Rasa lôn, rasa lôn. Jeuet keu jileupak ureueng tuha dah. Kalon keu babah ureueng inong dipoh-poh i babah keu ureueng tuha. Nam malu. Kon tapeuleueh keu aneuk tanyoe ikarat laju gatai sampôh. Itu keutuha tu. Nyang linto nyang jak cit, nyang kheun-kheun ju. Singoh bèk lagèe nyoe, kakak. Kalau seandainya nanti ada linto di sinoe, aneuk ngon ayah sebagai linto, nyoe bèk beungèh-beungèh, bèk kheun-kheun. Sudah pernah terjadi di zaman kakek, ayahanda dan ibunda dan nenek Nabi dulu. Nyoe kon aé. Kalau kejadian di gampông tanyoe lom singoh umpama na ureueng intat linto aneuk sigoe ngon ayah, mungkin barangkali nostalgia yang dulu terulang kembali di blang beuranda nyoe. Intat linto ramé-ramé. Peuseumangat ureueng tuha. Lagèe nyan pih awak, awak karak ju. Bèk ramé that ureueng meukandoi umpama. Nyan ini, semangat ureueng tuha. walimah Allah. Dah ya? Kali intat linto, lheueh walimah mandum, lheueh akad nikah. Selesai itu semua terjadi, maka ibu bapak ya, adat di Jazirah Arab watée nyan, adat di Jazirah Arab watée nyan, linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada lhée uroe. Linto tinggai rumoh tuan watée nyan hanjeuet leubeh daripada lhée uroe. Makanya, pemuda di kota Mekah pada umumnya ketika ingin menikah dulu, musti beukana rumoh. Pakon? Sebab lhée uroe tinggai rumoh tuan, lheueh nyan cok inong lhée uroe tanyoe. Lhée uroe. Nyan adat di Jazirah Arab watée nyan. Kok beda ngon adat ngon di Aceh? Tanyoe kon lhée uroe rumoh tuan tanyoe deh. Meucucu na. Slow. Hana meupikiran dia. Isipak di dalam dia tuan dia likot dia. Pura-pura tulo dia dalam. Sipak ju dah kena dia dia. Meusi tapak hang kese dia. Jahanam dah. Nyoe ke nyoe, nyoe BU deh. Nyoe nyang meulinteng-meulinteng mantong tinggai rumoh tuan, buah-buah na dideungoe pih deh. Lôn nak keumarit ngon tuan awak nyoe teuka. Bapak, Ibu, kamoe nyang mantong tinggai di rumoh bapak ibu nyan, kamoe sadar bapak kamoe rumoh numpang inan. Kon hana kamoe mé aneuk ngon cucu awak nyoe minah ho laén, raseuki gohlom meumihak bak kamoe. Kalau kamoe karat peutrôn jinoe di rumoh bapak ibu, roh kamoe mé eunteuk ideh dua malam, ideh lhée malam. Jadi dang-dang na raseuki, kamoe trôn, kamoe trôn, hana peue payah, hana payah awak nyoe yue, kamoe trôn. Cuman dang-dang na raseuki kamoe mita rumoh, sewa rumoh. Awak nyoe peuidin keuh, di kamoe tinggai di rumoh bapak ibu, sithon dua thon teuk. Meusiploh 20 thon teuk. Bèk jiteubiet-teubiet kamoe. Lôn teungku kon lôn teungku, lôn teungku. Kon peue laén keu teubiet meulinteng dalam rumoh teungku. Oh, oh, beutôi. Oh, beutôi. Musém ié blang teungku musibah bijéh hai tem dulu. Nyang malam nyang meujaga teungku uroe ié. Muka ka lagèe muka rimueng teungku, buntok keunan teumpat ié nyan. Meunyoe lagèe nyan meulinteng lôn teungku jeuet lôn yue trôn, hanjeuet. Mangga buntok, bah buntok na. Pancing-pancing nong jeuet. Hôi lé aneuk, nong lagèe dak. Kayak peugoyah kai. Ka peugah bayah ka, mata uroe ka ubah, maté lam kama na teukalon. Baik itu, baik na. Ha, nyan ya. Anyoe nyang tuan-tuan buah-buah na dideungoe keudeh boh. Lôn na teumari ngon meulinteng awak nyan. Nyoe tanyoe deh. Nyoe bang. Tanyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan tanyoe abang tanyoe beusadar kalau tanyoe nyan ureueng meunumpang. Ureueng meunumpang meunan akai. Miki. Meunyoe na buet tuan tanyoe tulông. Meunyoe isén, meunyoe musém di blang, jak u blang. Bèk mupayek-payek rumoh. Peuet kumiet na. Nyai, ya, lôn teungku musém i blang hantom ipakat lé, hantom geupakat lé mak tuan lôn, lé ayah tuan lôn, teungku untuk jak u blang, geuh nyoe deh. Meunyoe tapreh yah tuan tanyoe deh geupakat tanyoe jak u blang, meulungkée mi hana geupakat tanyoe. Geuboh yum tanyoe meulintée, tapi tanyoe meulintée, ya beuna kai, ya meulintée, tulông. Tulông. Bèk payah yum. Ya, bèk payah yum. Lôn hana carông seumula bagi teungku gulé-gulé lôn lam lam lé. Asai ka meuleuhok lôn. Asai ka lé tanyoe nyan. Lôn hana bisa teungku, lôn teuma keureuja bak kantô. Lôn keureuja di kantô teungku, beungoh lôn jak seupôt luwa pajan lôn tulông tuan lôn seumula teungku. Hana masalah. Tanyong bak inong nyoe, padit luwah ayah seumula. Teudum nyoe, padit péng, ongkoh-ongkoh seumula padit. 700. Cok péng 700, jok bak inong tanyoe, nyoe ka jok bak ayah. Bèk kabi ayah tukang pula rumoh. Blang, pula padit. Hai, taéh rumoh sakét lé nyoe. Sibuleuen lé goe. Ya, aku tak. Kita karak seumula. Ya. Nyoe ka jok bak ayah. Ka peugah bak ayah, ka yue mita ureueng seumula. Di inong tanyoe jok bak ayah, nyoe ayah peugah lé ayah aneuk lôn, jok, yue mita ureueng seumula ayah. Kon lagèe nyan. Umpama jitajok péng-péng geucok gobnyan cit pula nyan salah nyan. Bah saboh-saboh dapat nyan. Macam keuneuk bali nyang buluha bali. Nyan kali. Gini, gini. Nah, tu bagian meulintih kadang. Nyoe telah rumoh. Glah kupi duek inan ha. Siteungoh kilo, sibungoh keu dah ha. Tuan teungoh duek anu, inan pinah duek mo. Kalo, nyoe panamah di babah-babah kalo. Nyoe lagèe nyoe meulintih mangat asoe nyoe tadi. Kong peuleupeue uwa bak kudok jadi. Nyoe dit, nyoe lagèe nyoe teungoh bèe. Tulông tuan tanyoe. Peugah bak tuan nyoe, ya. Jeuet lôn pinah, deuek ya peuduek tudok, ya peuduek grek, dan jeuet lôn pinah, ho lôn pinah, deuek jeuet lôn pinah, deuek jeuet kupi leubeh uteue. Ulôn hana beurani marit ngon tuan, ngon tuan teungku peugah bak inong tanyoe. Dek, peugah bak ayah, yue peuduek tudok, yue peuduek grek. Kong buet doh, kalau diuet, dah dupat dai dong ah. Hai tajak tanyoe, hai, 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 ureueng sakét tapi ka peugah bak ayah, yue peuduek. Nanti di bang pinah. Nyoe bang peuhabéh kupi habéh uteue. Di bang pinah ha. Ho di pinah dayah, di bubong, di bubong, bang pinah tu. Nah, dah, ya. Tanyoe di bang pinah. Bak di teubiet rumoh tanyoe bang bèk inan nyan ureueng tuha tanyoe ha. Ayah inong tanyoe pada intinya itu adalah seperti ayah kita sendiri. Ibu daripada istri kita itu adalah ibu daripada diri kita sendiri. Boyum awak ya. Nyan lagèe nyan cit adék-adék nyang ban-ban woe keunoe dek 2 buleuen, 3 buleuen baru meukawen keunoe u blang beurandang. Nyan beuingat dek, tuan tanyoe mantong boh yum that tanyoe. Beda ngon meulintèe-meulintèe laén nyang ka woe, rumoh nyang ka awai. Trok bak cara marit geupeuteun-peuteun napah tuan tanyoe ngon tanyoe. Geupeuteun-peuteun. Tuan tanyoe mupake lam kama jih peuteun napah nyan. Mangat bèk teudeungoe bak tanyoe meulintèe barô. Nyoe deuek geujaga tanyoe. Keuneuk lakoe, keuneuk lakoe ya tuan bèk kata-kata. Mari, ye, di dalam. Jadi gamen. Dipeuteun-peuteun. Supaya bèk teudeungoe bak tanyoe deuek nyoe geujaga tanyoe meulintèe barô. Kita juga harus menjaga perasaan daripada yaitu tu, tuan tanyoe. Bèk biôh silap aneuk mupake ngon tanyoe biôh gaduh bak tuan, biôh gaduh bak tuan. Bèk cengeng ibu. Ha. Biôh silap inong tanyoe kadang-kadang bèk lam kama deuek. Oh, kadang-kadang meuhom inong tanyoe keu até. Anak kedua keunoe han keuh lôn kuteupeue nyoe rumoh mak kah rumoh. Ah, dibaneng ya. Lagèe nyan deh. Lagèe kon agam. Jadi, semarah apapun kita kepada istri meunyoe mantong barô-barô, bèk teubiet jak teungeut ho laén dari lam kama, leubeh daripada lam kama. Bèk teubiet. Pantang, meunyoe ka tapeuphon teubiet sigoe, dek sigoe teubiet-teubiet sabe. Biôh paké ngon inong buka pintoe tôp, gulubum teubiet. Bèk. Mupake ngon inong peuteun. Paléng jiôh sita gete ruang tamu. Gulé-gulé ju na. Teubiet tuan nyang uhum inong lega gitu. Anu uhum na inong lam. Ina ruang tamu. Ana ibi eh tempat eh, yuk eh, yuk tempat eh. Bangun tempat eh. Ya, ya. Bèk biôh-biôh woe mengadu bak ma. Kakong gawa. Nong lu dinju babak. Ya sama tapeupaké inong nyang ngon mak nyoe. Peuteun-peuteun. Nyoe keuh nyoe wasiet ureueng tuha tanyoe dilèe watèe intat linto kiban. Nah, watèe geupeutampong dawa linto, bak buka pintoe watèe keuneuk jak intat. Dua pesan singkat tapi syarat dan penuh dengan maknanya, jeuet keu peulajaran bagi teungku linto. Nah, nyoe gata takeuneuk lingkeue rumoh gobnyan. Takeuneuk ék u rumoh gobnyan. Tapeubiet langkah tajaga tutoe meutuwa. Teukeudi mupok sendok ngon piréng lam kama gata. Dak jeuet su mupok sendok ngon piréng bèk jideungoe, bèk geudeungoe lé tuan gata. Meunyoe tuan gata ka geudeungoe, tatôb beurapat teutangga binéh rumoh bèk jideungoe nyoe. Nyoe. Teukeudi silap tanyoe, mupake ngon inong tanyoe, atau inong tanyoe muhok bak tanyoe. Bèk iteupeue lé tuan tanyoe, seungab-seungab dong. Peuteun-peuteun. Kemudian kadang teuk ka geuteupeue lé tuan tanyoe agak rayeuk, biôh karu ka geuteupeue lé tuan tanyoe. Teutangga binéh rumoh dak jeuet bèk geuteupeue. Peuteun-peuteun. Nyoe aib keuluwarga tanyoe, tanyoe beucarông-carông udép. Nyan. Ka ya? Ka ya? Ya, nyoe tapreh, meunyoe geuyue tanyoe tuan tanyoe han. Hana, hana geuyue. Kemudian tanyoe nyang barô-barô tawoe keunoe di rumoh tuan tanyoe. Perlu kalian tahu, Trok bak teumon bu tanyoe geupeutimang lé tuan inong tanyoe. Cuba perhati. Teumon bu tanyoe nyang ka 2 buleuen, 3 buleuen nyang ka u likot ka mangat sabe-sabe. Geupeutimang tanyoe. Meunyoe nasi iték lhèe krek bak dapu ban lhèe krek lam talam putéh pasal. Mak tuan tanyoe sampai beulacan meulapoh-lapoh di likot nyan. Bapo-bapo nyang nyoe beumangat keu tanyoe. Ada yang lebih ironisnya mana? Kadang-kadang mak tuan tanyoe hana geupajoh bu ilèe, kadang-kadang watèe geubôh talam tanyoe watèe lé inong tanyoe. Hana geupajoh bu ilèe pakon? Geupreh lé mak tanyoe. Talam tanyoe geupeutron lé aneuk nyan untuk bak dapu tu. Geupreh, baru geupajoh bu. Na bah na? Na bah na? Ha, na kon, na kon? Ingat na? Oh, adik inong sikula, adik inong tanyoe sikula, peugah bak mak, mak pajoh bu mak, dua taleueng mak pajoh bu mak. Na mak bu sidik lam talam bang lam raya-raya listrik. Inong bang ka teukai pajoh bu, hana habéh bang ka doa. Teukai putôh lé ka, kan dah pajoh bu sama-sama inong. Mak gohlom cit. Nyoe ingat ni. Talam tanyoe lam kama na ureueng preh bak dapu. Bèk tasubé meusi'oe lam kama. Ukuran preh peuguruk siliwu kama tanyoe. Ingat beugèt. Ban tabuka nyan ai ka lhèe thôn hawa lôn buka. Sendok pinah nyan peuék meu'en gom. Greh. Tanyoe lé tapajoh bu teuadé lagèe meuruwa troe di teumpat éh. Nyang na leubeh cit bu. Inong tanyoe lé tôp mandum, tôp mandum, tôp mandum, cok. Talam peutron dapu. Lagèe nyan geupeuteubiet dari lam kama mupok ngon pintoe. Ting! Keu biu. Teudeungoe bak dapu kheun lé mak tuan tanyoe bak aneuk nyoe, "Ka aneuk kacok ju pingan kai peutron lé kak agak." Dapatkah kita bayangkan ketika talam nyoe geupeuduek nyang hana lé asoe peue nyang akan dijaweueb lé tuan tanyoe bak aneuk nyan? Buka saboh-saboh, buka saboh-saboh, ah, habéh. Nah. Peue nyang musti dijaweueb bak aneuk nyan? Paleng nyang bisa ikheun lé tuan tanyoe bak aneuk watèe nyan peue? Hana lé. Oh, lot bangkah buah nyan. Ya raya mak boleh ke abi baju dia. Mak hana ikheun mak tanyoe, tapi lam até tuan tanyoe ka na. Udah sampu. Lam até tuan tanyoe ka na. Maka dilèe na peunganjoi. Jameun dilèe pakai peunganjoi, untuk ada pakai peunganjoi, peunganjoi nyoe untuk peurunoe linto. Tanyoe ka beda udép watèe nyan, udép menyenangkan, tanyoe mantong bujang, mantong lajang, peue nyang tapeugah pajoh-pajoh ju. Tapi di ketika tanyoe ka meukeuluwarga, payah tapike lhèe boh tahap. Payah tapike tanyoe, inong, dan keuluwarga inong. Maka kalau dilèe peunganjoi nyan, trok lam kama, tanyoe pajoh bu peunganjoi tukang boh bu. Kon inong tanyoe peunganjoi tukang boh bu. Saboh mangkok bu dibagi lhèe lé peunganjoi, geubagi lhèe. Saboh bagi keu tanyoe, saboh bagi keu inong tanyoe. Walaupun inong tanyoe hana pajoh bu watèe nyan, nyoe nyang saboh bagi tinggai lam mangkok untuk ho, nyan untuk bak dapu. Mak hana trok lagèe nyoe cara kheun, tanyoe beumuphom. Hana trok peunganjoi kheun nyoe, ata kah nyoe, ata inong kah nyoe, bèk ka karat lé ata bak dapu. Beutôi kan, tanyoe beumuphom. Nyan, maka undang-undang pajoh bu di rumoh tuan nyan, adék. Meunyoe na teumon bu nyang meulaén lhèe krek, cok sikrek. Dua krek teungku, cit cok sikrek, nyoe dua krek, cok sikrek. Cit sikrek teungku bagi, meunyoe cok sikrek, meunyoe cit sikrek, bèk cok, cukai-cukai dong. Cit ka lagèe nyan undang-undang, hei. Lagèe nyan. Kemudian nyoe ada kakak-kakak, nyoe ingat kak, awak nyoe muda-muda dah kajak keutuan jinoe. Kadang malèe mati manyong bak ureueng tuha-tuha nyang ka awai na meulintèe. Jih na teumon bu nyang pantang taboh dalam talam meulintèe tanyoe. Na nyang teumon bu nyang pantang. Hanjeuet boh bak meulintèe barô tanyoe. Toh, nyang hanjeuet taboh. Teungoh bèk sampai weueh até tanyoe bak tuan bak meulintèe tanyoe. Gulèe cu nyan bèk boh. Taboh gulèe cu keunan peuék u rumoh lé aneuk tanyoe. Hana icukèh lé meulintèe tanyoe, peutrôn lagèe soe, deuh weueh até tanyoe. Alah hai aneuk hana icuk, jôk lagèe lakoe gulèe cu. Mak deungoe-deungoe bak awak mabök dak gulèe cu mak, mak boh mak tukang tak, mak tukang sundak, luka jago-jago mak lé keuluar nan lôt di gulèe mak kagu. Kon hana lôt, hana beurani kamoe pi. Kamoe baru-baru tak beurani Nabi tapiep cu, ubit tu piep cu ha. Lhèe boh rumoh dideungoe. Geulubu ikheun tiga. Nah, mayam tungang cu ha. Tiga tarek meuteun nafah cit lagi. Na payah. Kon han kamoe pajoh, han beurani kamoe pih. Bèk, jangan meulintèe-meulintèe nyang ka krek. Nyang ka 5 thôn, 6 thôn, 7 thôn, nyang peue bulèe cu aneuk batèe jih ka peubuet. Meulintèe kamoe, peue kamoe? Asai na kuah, kamoe tipu-tipu jih na. Dan tanyoe dek beuingat nyoe. Meunyoe tanyoe sidroe meulintèe cara lôn pamai piep rukok, nyoe ingat beugèt deh. Seumasam apapun tanyoe di rumoh tuan, rukok tuan bèk tamat. Bèk tameukutok oyong inan. Ha, boh yum tuan nyoe, ha. Sana lapan, sana lapan jih. Nyan teuma kadang meulintèe keunong gulèe matang keudroe lam kamar itu biet nyang na sana lapan nyan ikut meudoa. Nah, tidak na ya. Allah ya. Ya model nyang meulintèe ya Allah. Teuh, peuteun. Piléh putéh lam kamar. Hana lé teungku peuteun. Hai dah peuteun teungku, meuujoh-ujoh i papan, sampoe. Nyang rukok tuan bèk mat. Dan ayah tahu maksud lom. Nga peugah nyoe kon ho. Gapo tindak? Kan tu. Lhèe uroe tinggai di rumoh tuan, Abdullah membawa pulang Aminah ke kampung Irash. Abdul Muttalib membawa pulang Halah juga ke sana. Ya? Nyoe watèe ka geupuwoe Aminah lé Abdullah ibu bapak, bak watèe nyoe keuh geukheun lam saboh riwayat, bertepatan pada malam Jumat di awal bulan Rajab. Bertepatan pada malam Jumat lheueh geupuwoe Aminah u kampung Irash. Bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Bak malam nyoe keuh kakak ibu lôn tuan ban bandum ngon izin Allah, berpindahnya nur Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Malam Jumat lam buleuen Rajab nyoe keuh mula pertama Nabi tanyoe adék bapak ibu lôn tuan ban bandum berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau Siti Aminah. Dan malam nyoe geupeudeuh keulebihan Nabi tanyoe lé Allah Taala. Geupeudeuh. Sebahagian geupeudeuh toh, binatang di kota Mekah ketika itu bisa berbicara layaknya manusia berbicara. Pernah keunan kita Al-Barzanji nyan? "Wa nataqat bihamlihi kullu dabbatin li Quraisyin bi fashil alsunil Arabiyyah." Binatang milik Quraisy ketika itu berbicara, membicarakan tentang hamilnya, dikandungnya Rasulullah dengan bahasa Arab yang fasih. Malam Jumat nyan, bang, sampai uroe Jumat nyan, binatang berbicara layaknya manusia berbicara. Unta makai bahasa Arab, keledai makai bahasa Arab. Mau ureueng Arab hana teupeue unta makai bahasa Arab, geuteupeue. Mah hana teukeujot tu. Apa kian teukeujot unta makai bahasa Arab? Tanyoe bang, makai limo bahasa Aceh, teukeujot bang. Lagèe nyoe keuh idéh. Udah indak umpeuen limo bak u, tak teumpom ju umpeuen inan. Tatumpang Honda, takeuneuk ploh umpeuen, ijak limo agam mak tanyoe. Nyang paléng rayeuk. Teulat dak awak nyoe, bang? Meunyoe nyoe ikeu lé limo, tak ada nyan. Seulop hana di meja. Beutôi kok meunyoe tapeuhaloh-haloh ibu bapak ya. Nyoe tabaca dalam kitab Bada'i'id Zuhur karangan daripada Imam Jalaluddin As-Suyuti. Nyoe tapeuhaloh-haloh surah. Binatang nyang dilèe seubeutôi carông marit sama lagèe tanyoe manusia. Mandum binatang bisa berbicara layaknya manusia berbicara. Cuman pakon cit jinoe teungku binatang iték, manok, kaméng, keubeue, leumo, bui, asèe, keubeue mantong hana carông marit lé teungku? Karena na dilèe saboh leumo mirah dipeuweueh até Nabi Adam alaihissalam. Lheueh dipeuweueh até lé leumo nyoe Nabi Adam nyoe keuh, watèe nyan binatang sampai sekarang tak bisa lagi berbicara layaknya tanyoe marit. Meunyoe hana keuh bang ya, kakak, dipeuweueh até Nabi Adam lé leumo nyoe, trok jinoe binatang mantong carông marit. Ma meunurot pat tinggai? Nyoe tinggai daerah tanyoe inoe keubeue basa Aceh. Bui basa Aceh. Nyoe daerah Labu Haji, daerah nyoe idéh basa Jamé ma bui. Mumpung barok ma bang. meunyoe binatang jinoe carông marit rata-rata ék lheueh udép nyoe. Tanyoe lampu. Uroe Jumat cit hana tawoe. Cit hana tawoe, cit hana reuncana jak Jumat nyoe. Gob baca khutubah meuninggi. Geutanyoe duek keu bak jambu rukok sibak taputéh, bui lewat. Jingui. Hana uroe nyoe bang. Nyoe model-model nyoe bui, bui. Tapi lheueh ipeuweueh até Nabi Adam di leumo mirah nyan, ibu bapak, lheueh ipeuweueh até Nabi Adam, lheueh nyan keu binatang sampai sekarang tak bisa lagi berbicara layaknya manusia berbicara. Dah cerita nyan, Biu? Ada pun dah ampun. Lheueh nyoe, watèe lheueh geupeutron Nabi Adam keunoe u bumoe ngon Siti Hawa lé Allah Taala, ibu bapak. Di likot Nabi Adam geupeutron dua boh binatang, binatang syeuruga. Toh meurak ngon uleue. Nyan meurak dek nyang takalon-kalon bak YouTube adeh. Nyan meurak nyan kon binatang donya, binatang syeuruga nyan. Geupeutron keunoe u bumoe lé Allah Taala. Nyang keudua uleue. Nyan uleue meurumpok-rumpok bak jalan na. Uleue putéh, uleue mirah, uleue itam, uleue tikoh, uleue paneuk, uleue panyang, uleue aré, uleue kai, uleue sendok, uleue lan, uleue tiong, uleue mingkarong, uleue peue nama. Pokok jih uleue-uleue, pada hakikatnya dulu satu ular. Yang di mana ular ini, ibu bapak, nyoe penduduk surga, bukan penduduk dunia. Pakon geupeutron meurak lé Allah keunoe u bumoe, Teungku? Karena meurak jeuet keu cuak. Pakon geupeutron uleue keunoe u bumoe? Karena ularlah yang berhasil memasukkan iblis ke dalam surga untuk yang kedua kalinya. Inan keuteumé iblis di daya Nabi Adam. Padahai iblis nyan bukan awai geupeuteubiet lé Allah Taala, yue tuju bak Adam, bah nyan kon teubiet. Lheueh teubiet nyan. Soe nyang tukang peutamong sigoe dalam syeuruga? Uleue. Nyoe cerita nyoe, nyoe ka sambung mayang nyoe nyang jinoe lam telepon tau. Meutakheun juga deh, pajan lheueh-lheueh deh malam nyoe. Nyoe poh 2 tapi nyoe, awak nyoe. Hana ék di lôn. Nyoe udah poh 2 tu mubaliang malu nyoe. Kongkon nyoe. Nyoe. Kon lheueh geupeugöt Nabi Adam lé Allah Taala. Kon geuyue sujud malaikat watèe nyan lé Allah Taala bak malaikat bak Nabi Adam. Malaikat sujud bak Adam, malaikat sujud. Sujud malaikat bak Nabi Adam kon lagèe sujud dalam seumayang, bang. Sujud nyan cuma menundukkan kepala lagèe nyoe. Nya. Bak boh Iblih, Iblih sujud bak Adam. Sujud Iblih, sujud bak Adam, sujud bak Adam. Kheun Allah Taala. Kheun lé Iblih watèe nyan peue? "Ya Allah, rasanya tidak cocok saya sujud kepada Adam, ya Allah, ya Allah." Pakon? Adam adék leting lôn, lôn bang leting. Masa abang leting sujud bak adék leting? Lôn dari apui, Adam dari tanoh. Masa apui sujud bak tanoh? Hana mungkin. Kheun Allah Taala, "Sombong kah? Izhab ya mal'un, keluar kau wahai yang terkutuk, keluar." Teubiet Iblih dari dalam syeuruga watèe nyan. Jadi lheueh teubiet Iblih dari dalam syeuruga nyan, ibu bapak, Iblih hana ijak ho. Jidong bak pintoe syeuruga nyan blah luwa, ibu, selama 500 tahun. Ngon thôn tanyoe donya nyoe. Dia sedang menunggu kesempatan untuk tamong jak daya Adam. Bagaimanapun Adam harus keluar dari surga karena dia saya keluar daripada surga Allah. Dendam Iblih watèe nyan. Tapi hana bisa tamong dalam syeuruga. Sebab pintoe syeuruga dijaga ketat oleh malaikat Allah. Iblis bèk an geutamong, jitamong lam syeuruga. Ijingeuk hana bisa. Dia nyai jingeuk dalam lé Iblih ni, keu malaikat ka jingeuk, tapi jumoh ka dia. Gét lé Iblih. Gét lé. Akhirnya ibu bapak dan teman bandum, nyoe keuh nyoe skenario Allah Taala yang luar biasa yang tak disangka-sangka. Hantom pernah kejadian penduduk syurga nyoe teubiet u luwa, hantom pernah. Tapi bak watèe nyan, meurak teungoh po-po dari dalam syurga, roh teubiet u luwa. Iblih i luwa. Ban dikalon lé Iblih meurak trok keunan di luwa, langsung lam até Iblih pucuk dicinta ulam tiba. Inilah kesempatan pertama dan yang terakhir. Iho yu, meurak. Kah bri? Peue? Noleh. Noleh. Jak meurak. Peue? Tulông lôn meurak jih. Tulông. Ka tulông lôn peutamong lam syeuruga untuk yang kedua kalinya. Hawa dan lôn kalon syeuruga nyang keuneulheueh-lheueh nyoe kadang hana lôn kalon lé syeuruga untuk selama-lamanya. Hawa, lôn kalon. Kheun lé meurak watèe nyan. Meunyoe nyan bri lagèe meuah-meuah lagèe dahulu. Katulông lôn meurak keu nyang bisa tulông lôn. Ha, ék kutulông kah? Dan meunyoe ék kutulông, hana bisa lôn tulông. Malaikat menjaga pintu surga luar biasa ketatnya. Oh, paki lôn beutôi disipak lé malaikat, cai bulée lôn jeuet. Hana bisa. Mangsa cit meurak nyang bisa bantu lôn tamong syeuruga. Meurak keuneuk peuleueh droe watée nyan. Na binatang nyang bisa bantu kah? Soe? Uleue. Uleue mungkin bisa dibantu. Ah, watée nyan ikheun keuh lé Iblih bak meurak, bak meurak. Meurak, katamong lam syeuruga, kapeugah bak uleue siat, lôn preh jih inoe. Tamong keu meurak balek u dalam. Peugah keu watée nyan bak uleue. Binatang yang paling disegani di syeuruga watée nyan kakak ibu uleue. Ya, binatang yang paling lagak watée nyan lam syeuruga uleue. Uleue nyang paling lagak. Uleue nyan lam syeuruga kakak ibu meugaki. Kakinya terbuat daripada emas dan perak. Uleue lam syeuruga meusayeue, sayapnya terbuat daripada zabarjad permata hijau. Uleue lam syeuruga nyan meusisek, sisek terbuat daripada intan, daripada permata. Matu batu merah delima sebagai matanya. Uleue lam syeuruga pakai mahkota, pakai mahkota. Ya, lagée-lagée pakai di dalam aku, nyan uleue pakai online. Mana yang pada-pada bapak aku pakai semua? Nyan uleue pakai online, mana? Cina dah pakai dia. Man Cina tuku pakai Cina dah pakai dia tuku. Ah, Cina ada masalah ni, uleue pih hana pakai. Pakai di dunia. Ha, pakai mahkota ulah. Oh, katanya ibu tu jo meurak bak uleue, uleue. Uleue, uleue. Na jamé ata kah i luwa. Hana ipeugah lé meurak soe jamé. Soe, uleue, ka kalon droe ka. Teubiet uleue kon panyang. Teubiet keu sikan badan u luwa, sikan badan u dalam. Ban dikalon lé uleue bri. Kah bri. Keuneuk bri. Peue? Singil. Slow dah ini. Slow. Ha. Peue? Uleue. Uleue. Ka bantu lôn jeuet uleue. Bantu peue? Ka peutamong lam syeuruga, untuk keuneuk lheueh hawa dan keuneuk lam syeuruga. Lheueh nyoe kadang lôn kalon di seulama-lama. Langsung spontan ketika itu ular menjawab, "Meunyoe nyan di, ha, ék lôn." Ular, keuneuk bri sambong, hana putôh seumangat Iblih. Ular. Inikah ular jawaban seorang teman yang setia, ular? Han kuteuingat gata dilée watée lam syeuruga gata pernah meurumpok ngon lôn, lôn pernah lôn kalon gata. Lôn pernah lôn kalon gata, gata pernah takalon lôn. Tegur sapa kita. Di ketika lôn tersisih, hanya terasing, hanya semua makhluk Allah membenciku. Dan lôn meurumpok ngon gata, gata bantuan nyang terakhir lôn. Ha, ék lôn jawaban gata uleue. Nyoe jawaban sidroe ngon nyang seutia uleue. Uleue nyoe ibu bapak dari dilée na sifeuet bagah weueh bak uleue. Bagah weueh uleue nyan. Keu lé uleue teuh nyan kon lagée nyan lom di. Nyan kon masalah seutia ngon hana seutia. Oh. Kan nyang geuh nyan, beu seutia, beu seutia. Masih salah kah, awak nyan meunyoe ka sujud juga Adam hana teubiet ka lagée nyoe mantong ka lam syeuruga di. Ular, itu oleh di ular. Ka takdir lôn lagée nyoe uleue. Dalam ilmu azali Allah bahwa lôn cit teubiet dalam syeuruga. Lôn ka lôn teurimong takdir lagée nyoe. Kalaupun watée nyan lôn sujud bak Adam, Allah tetap punya cara lain agar aku mesti keluar dari surganya yang maha tinggi itu. Nyoe ka takdir lôn. Ka lôn teurimong. Cuma lôn jinoe lakée tulông, maka ka peutamong lam syeuruga. Tiga, tiga, uleue tulông, uleue tulông, uleue. Makin ubah di uleue. Geunyoe, geunyoe, inoe kon han kutem tulông. Ya, kakak, kakak han kutem tulông, dah, eh, dah. Kon han kutem tulông, dah, ni. Ilôn hana lôn tu'oh cara kutulông kah jinoe. Itu oleh ni, meunyoe kah uleue ka tem tulông lôn. Lôn, lôn tu'oh paki cara kah tulông lôn. Keu lé uleue paki cara, ha, bah. Yue hah keu babah uleue watée nyan, uleue kon lagée nyoe. Yue hah keu babah uleue. Bersembunyilah iblis ketika itu di antara dua taring ular nyan. Inan keuh mula phon uleue nyan meubisa, bang. Dilée hana meubisa uleue. Maka bisa uleue bak taring nyan. Ni aja, jadi bisa ya. Oh, na cit gok peugah bisa uleue dari Putroe Neng, kadang oh cit. Putroe Neng ha, bak ipat. Wak Cina Teungku, minah u Aceh na Teungku. Meunyoe 'oh putroe neng inoe di Aceh, nyang undi di Amerika, bak mai cok bisa. Apa lagi nyan peukara ya? Pokoknya nyang beutôi bandua ju, beutôi bandua ju. Beda peusalah nyang tahu bandua ju. Oh, aku, oh, beutôi kon, aku kon. Tapi yang pernah ditunggu bisa ular itu pertama mungkin. Ha? Tamong uleue u dalam, terkelabulah malaikat yang ada di pintu surga, akhirnya iblis dapat masuk, didaya Nabi Adam ngon Siti Hawa. Yang didaya watée nyan lé iblis bukan Adam, Siti Hawa. Yang namun iblis berbicara dengan Adam. Iblis tahu betul kalau Nabi Adam hana peudaya, hai peudeh, yang mudah terpedaya itu adalah wanita. Ureueng inong mudah dan bagah dah. Inoe gampông tanyoe nyang ramé cok simpan pinjam agam peue inong? Nyang cok péng koperasi agam peue inong? Inong. Ndak apa-apa lah kan, lah sejuta setengah kah, juta setengah. Tutup 15.000, 35.000 sehari kah, kan uang belanjanya ada itu. Nanti lebih-lebih beli rokok itu berikan kepada kami. Cuba kamoe singoh, kamoe pi seupôt kamoe trok keunoe kah, aneuk kamoe jak beungoh. Tenang kamoe, meunyoe hana seupôt nyoe beungoh singoh kamoe jak lom. Juta setengah tu kan na cit bahan kah, itanyoe inong bagah. Kana keu 15 uroe itu ka mulai gadoh-gadoh di rumoh. Ka cok uroe ka hana di rumoh. Tanyoe agam jih nyang hadeuek nyan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ada kakak, Pak? Bapak kakak kah dari cok uroe na nampak ni. Pakon? Uang koperasi belum dikasihnya, Pak. Tadi 55 ribèe, Allah, tengah dua rukuk. Enggak pi kecok juga dia. Dia peugah kakak kah? Jadi gadoh lagi. Ya, tanya. Lé, bagah, cepat tergiur. Cepat. Ujoe-ujoe kheun bak inong, ujoe-ujoe kheun bak inong, ujoe-ujoe kheun. Mai. Lôn na péng 30 juta, peue tacok moto. Rata-rata datuk kredit. Nyang meunyoe hana paih-paih jih peugah ju. Rasa-rasa jeuet tacok, tapi hai ada nyoe kan, rasa-rasa moto dua ka mati. Ambulan dah, ambulan dah. Nyan tes, nyan tes ah. Cok, dia dua tu hai, ang saboh dah, aku tajak ke rumah sakit. Nya lah tanya, tajak rumah sakit, aku pun tanya ujian, mangat tu nyoe, ang nyan. Onda, onda, onda. Cok, dia kata, kahé datang tu hai kan. Tanyoe ka cok. Khot uk daripada tu nyan. Ya, ya. Bagah, nyang pakat di dalam bagah. Dah ya? Adam, mari iblis ngon Adam, tapi yang tujuannya kepada Hawa. Adam, saya bersumpah demi Allah, Adam, saya ini penasehat yang benar bagi engkau. Tahukah engkau bagaimana Allah, mengapa Allah tak mengizinkan kamu makan buah khuldi? Makna khuldi nyoe Adam kekal. Barang siapa yang memakan khuldi, dia akan kekal di surga. Allah melarang memakannya karena Allah tak menginginkan engkau dan Hawa untuk kekal di surga ini. Bèk lalé Siti Hawa udah kan? Kadang oh bang dam ha. Ilong oh han teubiet dari inoe bang. Keu lé Nabi Adam ka teungab kah ye. Nyoe urusan kamoe agam. Peue teuma lagèe nyan, meunan geucok boh khuldi lé Siti Hawa geupajoh. Lagèe nyan geupajoh langsung rhot lam pruet Siti Hawa. Jeuet keu es kopel. Es kopel lah istilah lôn, makanya awak nyoe hana muphom, lôn nyang muphom. Meunyoe istilah lôn, lôn nyang muphom. Lakèe meu'ah ibu agak kuto lôn marit biu, lakèe meu'ah bapak, lakèe meu'ah. Es kopel nyan ibu bapak darah haid. Jeuet keu haid. Makanya ureueng inong na haid. Makanya di ketika ureueng inong datang bulan, maka itu kafarah bagi dia karena buah berdosa keluar daripadanya. Alhamdulillah ya ala kulli halin, astaghfirullah min kulli dzambin. Nyoe amalan lidah bagi tiga ureueng inong nyang tem baca watèe beungoh tiga, teupok tiga. Tem tabaca nyoe ibu bapak teungoh halangan tanyoe. Maka kakak, dosa kita akan berguguran sebagaimana gugurnya daun kayu daripada pohon yang telah mati. Geuhnyan, alhamdulillahi ala kulli halin, astaghfirullah min kulli dzambin. Nyan. Amalan lidah nyoe. Nah ya, kan lagèe nyan geuploh pakaian Siti Hawa pun iteubiet. Meunan iteubiet, pane kon Nabi Adam teuma tinggai. Nabi Adam geupeutuwoe lé Allah Taala watèe nyan ibu bapak, akhirnya Nabi Adam juga memakan buah khuldi. Lagèe nyan geupajoh buah khuldi, Geukheun lé Allah bak Jibril, "Jibril, na lôn tuan ya Allah." "Nyan Adam kai pajoh cit?" Jadi kiban ya Allah, mat takue Adam. Geumat keu takue Adam lé malaikat Jibril, kon geucukiek. Geumat. Beutôi bayang aja Nabi Adam cukiek lé malaikat Jibril, oh, santiang tak buet malaikat Jibril. Geumat lé malaikat Jibril takue Nabi Adam. Geumat. Meuteun keu boh khuldi nyoe bak rukong Nabi Adam seulama 1 bulan. Jeuet keu aneuk tok bak tanyoe agam. Maka tanyoe agam na aneuk tok, oh, nyoe na aneuk tok. Rayeuk ureueng, rayeuk aneuk tok, ubit ureueng, ubit aneuk tok, rayeuk nyan. Maka na mungkin ubit ureueng beu nyoe aneuk tok, nah, dah lé. Inong na aneuk tok, jaweueb peurintah aneuk. Bawa aneuk tok, bawa kayu. Kalaulah watée nyan ibu bapak Nabi Adam geuteumeung cit boh khuldi, geuteumeung pajoh boh khuldi, sungguh tanyoe-tanyoe agam es kopel. Mak Allah geuteupeue, nyoe agam es kopel, inong es kopel akan hancur keluarga di masa yang akan datang. Nyoe payah meuteun sidroe, maka meuteun bak Nabi Adam. Meunyoe bandua ho nyan. Tanggai sa inong. Tu tanggai 15. Tamong tanggai 16 kadang nyoe mah. Maka ureueng takheun juga inong tadi, kata ureueng rumoh mak kan, ureueng hana jeulaih kan, hana jeulaih kan. Nah, ya. Teubiet Nabi Adam dalam syeuruga, likot nyan teubiet meurak. Teubiet meurak. Meurak watée geupeuteubiet luruh, luruh mutiara nyang na bak badan bak ibu-ibu meurak luruh. Maka jinoe na beukas mutiara nyang na bak iku meurak. Nyan dulu mutiara asli di sana. Kemudian uleue watée geupeutron keunoe u bumoe ibu bapak, teusuet sayeuep, teusuet gaki, teusuet narah deulima, teubuka mahkota. Watée nyan ibu bapak nyan tuan bandum, badan bulat uleue tron keunoe u bumoe, digulé-gulé uleue ateueh hana watée nyan. Imupot-pot keu Iblih uleue dan si watée nyan. Sigala-gala jih, wah kupeugah, kutulông ikarat, cit bukan lagi nyoe, ya Allah, peuampun, ya Allah. Tinggai pot-pot keu Iblih. Iblih tu, tahu Iblih. Tapi jiôh dah, takot cetok nyang dulu. Uleue. Nyoe bahasa tanyoe, gitu, bapak pergi dulu, gara-gara kamu dulu lagi nyoe. Kamu peugah bakal banyak, kutulông kakarat, cit bukan lagi nyoe, dapat untung tu, no. Ujak hana bisa, di gaki hana mupat, sayeuep hana bisa, hana di jinoe baki kupo lom lagée nyan tanyoe. Kheun lé Iblih watée nyan, Iblih, uleue, beuseuleu. Seuleu paki lagée nyoe, nyoe ada paki beuseuleu. Watée nyan keu dibalah jasa uleue Iblih bak uleue. Dipakat keu meukawen watée nyan Iblih nyoe, uleue nyoe lé Iblih. Geuhnyan, makai saboh riwayat geupeugah ibu bapak, ular itu istrinya ketika sampai di dunia adalah ular. Riwayat laén peugah, Iblih nyoe watée trok keunoe u bumoe dimeukawen ngon droe keudroe. Ya. Tapi na riwayat peugah, istri pertama Iblis di dunia adalah ular. Dipakat meukawen. Lagée nyoe uleue gata pih ka bantu lôn. Kemudian lheueh nyan lôn pih ka berhasil untuk kubalah jasa kah. Jadi lôn pakat baka, lôn tanyong baka, peue ka tem meukawen ngon lôn? Uleue ban jideungoe Iblih pakat meukawen, mutôh pui uleue. Deungon pot-pot. Nah, ka tem meukawen ngon lôn, hana. Baru itu lé uleue. Dak na lôn tem dak, ho kujak, oh, itu. Mati, oh. Meukawen keu watée nyan uleue ngon Iblih. Tadi jeulamé tu, maka kuteupeu na lôn inan. Lheueh meukawen uleue ngon Iblih bunoe ibu bapak, tak lama berselang, lahé keu boh uleue nyang berayahkan Iblis itu empat biji. Peuet boh. Icok keu lé Iblih boh uleue nyang peuet boh nyang berayahkan dia sendiri ini tadi. Cok lé Iblih. Dek le, keunan basa tanyoe. Inong ni, oh, keu dek ho. Dek le. Ada apa, Bang Blis? Ni telur Abang ambil ya. Dibawa ke mana, Bang? Mau Abang siprak-siprak. Siprak-siprak apa tadi? Mampu sih bahasa Indonesia, siprak-siprak bahasa Indonesia. Mampu sih, kan siprak-siprak. Mau Abang siprak-siprak. Mungkin lé umi keuneuk uli watèe nyan dah lah bang, kalau memang abang mau siprak-siprak, siprak-siprak lah bang. Kalau ulôn kita bang, mau bang bawa ke mana, ke mana lah bang, terserah abang aja lah, nanti anak-anak kita juga, terserah abang aja lah. Cok keu lé idéh boh uleue nyoe bunoe peuet boh, dipeuduek di ufuk timur satu, di barat satu, di utara satu, dan di selatan satu, di empat arah penjuru angin. Céh keu boh uleue bunoe, cis, cis, céh. Céh keu boh uleue bunoe, menjadilah raja syaitan di empat arah penjuru angin. Nyoe keuh nyoe syaitan nyoe nyang tukang sokong bala tentaranya untuk peudaya tanyoe aneuk cucoe Nabi Adam. Maka tanyoe bang, umumnya aneuk cucoe Nabi Adam, khususnya umat Nabi Muhammad, tak luput daripada tipu daya syaitan dari empat arah penjuru angin. Min baini aidihim, kami akan goda mereka dari depan. Depan tak bisa. Wa min khalfihim, kami akan datang lewat belakang. Belakang tertutup. Wa an aimanihim, kami datang lewat sisi kanan mereka. Oh, nah, Nabi tak? Wa an syama'ilihim, kami datang dari sisi kiri mereka. Empat arah penjuru angin, tak pernah sunyi kita daripada tipu daya syaitan. Nyoe bèk tapike tanyoe dik nyang kamoe kupiah-kupiah, dik kamoe jai jakong lagèe nyoe hana meusyaitan, mata nyoe raya panyang mubule dagèe syaitan. Bèk raya. Semakin besar status sosial kita, semakin besar syaitan yang terdapat pada diri kita. Maka jangan sombong dengan ilmu yang kita miliki. Makin raya ilmu, makin raya syaitan. Ya. Kok tanyoe ka taseumayang, Teungku, na syaitan? Na. Kon di luwa seumayang, luwa ibadah mantong tanyoe. Bahkan dalam ibadah sekalipun syaitan tetap mengganggu kita. Padit ramé tanyoe iteumé ganggu, hana iteumé ganggu dalam seumayang, tapi iteumé ganggu watèe lheueh seumayang. Jih kon lagèe nyoe. Phon-phon syaitan nyoe tanyoe dalam seumayang, hidayah nyoe bèk na seumayang. Tunda-tunda. Sebagaimana dalam kitab Sirajut Talibin syarah daripada Minhajul Abidin karangan daripada Imam Al-Ghazali nya. Tanyoe umpama dalam seumayang, kon kamoe datang seumayang, teuingat lam até tanyoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe lôn hana kuseumayang, hana jeulaih, ya Allah." Makin uroe makin tuha, ya Allah, umu seumakin meukureueng, desya seumakin meutamah. Nyoe mulai lôn seumayang, ya Allah, nyoe lôn seumayang, ya Allah. Ka mulai ditunda tanyoe. Digores lam até tanyoe, ka reuncana peue? Nyoe mulai lôn seumayang, maka bèk jinoe, ilèe dah uroe Jumaat, seumayang paih. Cuma lheueh seumayang Jumaat, teungoh sambung teungoh duhô, lheueh duhô teungoh keuluwa rumoh, duek duek siat, nyan sambung asar, nyan baru untuk sambung maghrib. Maka paih uroe Jumaat teungoh, nyoe uroe Jumaat teungoh lôn peumulai beupaih, mulai lôn seumayang. Trok uroe Jumaat beumai, na meukarat tanyoe diuk, keu nyoe até tanyoe hana paih Jumaat nyoe, Jumaat ukeue nyang paih. Meukarat ka Jumaat nyoe. Jumaat ukeue hana jipaih lé, ujong jih pajan. Lam buleuen Ramadhan teungoh nyang bereh teutobat. Meunyoe tanyoe geusayang lé Allah watèe nyan, maka ini akan dilawan oleh batin kita sendiri. Hana guna, ya Allah. Tak ada gunanya, ya Allah, lôn tunda-tunda taubat lôn bak Droeneuh, ya Allah. Kalau trok umu lôn Jumaat jeuet lah, kalau hana trok ho lôn, ya Allah. Mulai taseumayang. Mulai taseumayang watèe nyan, apakah syaitan tinggal diam? Tidak. Dia masuk dengan tipu daya yang kedua. Yo, dipeubagah-bagah lam seumayang tu. Pernah ikut ya? Meurumpok nyoe lakoe nyoe juga lagi kacu Fatihah kata pakai tinggai bungo ya. Allahu Akbar. Bagah-bagah. Pakon dipeuingat-ingat lam até nyoe lheueh seumayang lheueh kita sebut. Allahu Akbar. Ni ibu-ibu, nak dia masalah ni ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nanti sekarang. Nyoe lôn seumayang lôn kumat ingat dibagah-bagah, kemudian dengan kuteumah dua pun, aku betul baju lakoe lôn, kemudian lôn kuteumah kain, kemudian dengan tu baru lôn kumat, kutagun cuma, kemudian dengan tu baru kuteumah lôn, aku tu kuteumah pun, lôn sampai ke rumah tu baru kena mana-mana ni lah. Dia rencana dia seumayang. Tanyoe agam laén lah. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nyoe kumat seumayang duhô untuk kujak juda, kutarék jua tiang biru untuk aku pun teurimong biru, untuk jom pun teurimong, baru kujak kan tulis saya, tulis saya, untuk cuci tiat, dia nyaduk, dia bagah, dia tu baru kuwo lah. Ayo, tahu kaya. Le rencana tu. Karena le rencana lam seumayang, aku buta kacu ke Fatihah. Mukuboh ibabah, ibabah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Amin. Ahad. Gini-gini tu ya. Malaikat kalau nyuh ke dah bukan orang lain semua ya. Ini bagian daripada makaidu syaitan. Nyoe biasa keunong tanyoe maka ibu syaitan, ibu bapak dalam puasa teuh seumayang tarawih. Inoe padum tarawih? 20 tamah witir lé, tamah isya peuet. 27 rakaat, meunyoe langsam teungku imum, teumeunak makmum. Maka ibu bapak kamoe imum-imum, nyoe dalam puasa serba salah kamoe, serba salah. Aduh, kamoe peutimang. Tabalap seumayang mangat bagah lé, teutuek malah harôh ureueng tuha nyoe. Muawan dan dan kram krum kram krum lé malam baya éh rumah sakét. Keunong ginjal ni. Até di konten ka buta. Peue Pak Bu'ot, peue Pak Bu'ot, Pak Bu'ot, brat dah kau dikeubedak mané Bu'ot, teungku imum kamoe, oh, kancang ni seumayang. Tabaca mulai takupai Fatihah bumangat bak seumayang tinggai peuet lam diri. Mana doa kamoe peutimang kamoe imum, serba salah kamoe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nyoe lagèe nyoe Fatihah, teungku imum seumayang tarawih. Makmum ilikot, ka iseumayang itu meuteumeunak. Dak bujuk lôn lam tam dak tu. Nyoe dak bujuk ha, cik apa? Etik je apa? Na nyang teungoh seumayang siat mata baju. Poh 11. Teutap poh 11. Na nyang teubahagian lam até malam singoh beumaté nyang kuteubiet. Meunyeusai kuteubiet. Nyoe kuteupeue lagèe nyoe meuteugi blah deh kuseumayang. Oh, santi nyang dak imum. Kita nyoe nyang galak nyoe bagi dah nyang galak nyoe. Nyang galak awak nyoe kon Fatihah kamoe imum, kon beusaboh nafah beuteusuet mata kamoe dulu nyoe. Awak nyoe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dhallin. Ya amin, ya amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan lheueh seumayang taraweh, teubiet tanyoe meulabu. Duek bak warong ngon, teubiet tanyoe ho kadang duek bak warong ngon. Ngon tanyoe peugah, "Hana ka taraweh ka malam nyoe." Palu bang. Bagah tak? Gampông kamoe mangat lah. Poh 9 lheueh teungku imum kamoe ha bang. Bagah tak seumayang? Seumayang taraweh 20 bang. Witir lé, isya peuet, 27 rakaat, siteungoh jeuem seutek lah. Gadoh ulang seribu. Makan jam kai baca ayat seumayang. Hana kudeungoe peugah. Ilôn Subhan Rabbiyal A'la bèk lé goe meusigoe hana kudeungoe. Meusigoe hana kudeungoe. Lagèe nyan itu teungku imum Subhan Rabbiyal A'la kai kudeungoe. Subhan Rabbiyal A'la kai kudeungoe. Nyang model lagèe nyoe galak dah. Apa artinya ibadah kita deh? Untuk apa? Hei, tanyoe lagèe nyoe kakak abang. Bah biôh amal ibadah tanyoe nyoe tapi sempurna. Na nyang leubeh amalan dalam puasa watèe malam seulaén daripada taraweh. Ha. Laén nyang sama ngon malam-malam laén. Nyang keu taraweh nyang na leubeh amal ibadah, dak jih beurusahalah untuk meulansang biôh ngon taraweh. Bah keu trép biôh, tapi sempurna. Ya, nyoe kakak tadi. Kadang-kadang sebagian lagi tanya oleh imum. Lam Medan bulan-bulan tu. Nyang nyoe ramé aneuk muda, lam Medan tu. Hana peue langsam, utuh salam ya tak. Oke, oke ya. Oke. Apa maksud tu? Kong ka trôn Nabi Adam keunoe bumoe nyoe masalah binatang masya Allah marit keunoe. Iya, apa teudeungoe 12 kan? Apui dah mati ya. Mana ni dia tak mati? Memang kadang-kadang tapeugah dakwah, peugah politik jih. Meunyoe hana tagun nyan ka habéh. Nah, ya, ada masalah dalam kupu nyan. Kon thon Nabi Adam pada bumoe. 40 thon Nabi Adam ada di bumoe hana deuk-deuk, abang. Hana deuk-deuk. Pakon mantong na makanan syurga lam pruet Nabi kira ya, bang, Bapak Ibu. Makanan syurga meunyoe tiga tapajoh, meunyoe tatrôn keunoe u bumoe, 40 thon tanyoe hana deuk. Meunyoe na keu makanan syeuruga ipeubloe lagèe nyan, ya Allah, ya Karim. Jeuet tabloe. Lheueh pajoh bèk macam-macam, na deuk. Hana deuk-deuk. Lewat daripada 40 thon Nabi Adam siuroe dua uroe, meunyoe deuk Nabi Adam. Nabi Adam hana geuteupeue deuk. Macam hantom deuk, apa geuteupeue deuk? Diputa-puta deuk pruet Nabi Adam. Oh, tu bilang. Kheun Nabi Adam bak malaikat Jibril, "Jibril, Adam, pakon diputa-puta pruet lôn, Jibril?" Jibril ka geuteupeue. Nyan deuk Adam. Deuk itu apa, Jibril? Deuk lapar. Lapar, lapar, deuk, deuk lapar. Apa kita surah deuk, deuk, deuk kita surah. Hana kita surah deuk, nyan masa. Lagèe tapeugah bak donat mangat, donat kok mangat, kok mangat, kok mangat, mangat apa kita surah ni? Hana kita surah mangat ah. Sebab yang tahu mangat ialah orang yang memakan mangat itu sendiri. Sementara yang mendengar mangat cuma merujus-rujus di bawah. Yang kata mangat hana, bak ureueng nyang hana pajoh. Berapa? Nyoe deuk apa tidak surah deuk? Deuk dah. Deuk nyang peue, nyang peue lapar, lapar nyang peue deuk. Jadi paki ya Jibril, lama pajoh. Nah, watèe nyan ibu bapak geucok keu bijèh gandom lé malaikat Jibril, geupeutrôn keunoe u bumoe, geujok bak Nabi Adam, nyoe bijèh Adam pula. Nabi Adam sigohlom pajoh geuyue seumula ilèe oleh malaikat Jibril, nyoe dub geudidik Adam supaya tak malas anak keturunannya di kemudian hari. Tak menunggu pula. Siapa lagi Nabi Adam nyan, paki cara lôn pula Jibril tabu. Paki cara lôn tabu Jibril, tanoh mantong keu dak Jibril lah. Mu. Dengan apa saya mu Jibril? Mampu ada mu. Ha, kira malaikat Jibril apa ini? Geupeutrôn malaikat Jibril keu jalan syurga. Geupeutrôn keu dua boh leumo, leumo mirah saboh, leumo putéh saboh. Nyoe keuh nyoe dasar leumo lam donya nyoe kakak ibu. Makajih bak tanyoe jinoe na leumo putéh, na leumo, ma leumo itam, mak nyoe lé pané teuma dabu hai ni. Nyang aneh, nyang aneh, leumo itam, ah. Nyang rasa ni leumo negro, kata, eh. Leumo negro. Kadang, kadang. Kau dasar leumo, leumo mirah. Leumo putéh, leumo mirah. Leumo itam, mak, nyan wallahu a'lam. Nah, di dunia. Ka? Teungoh geumeu Nabi Adam. Ingat, bah. Leumo nyang geupeutrôn lé Allah Taala watèe nyan bak Nabi Adam kon bèe leumo tanyoe. Nabi Adam ayeuk. Saboh riwayat peugah Nabi Adam watèe haus, ketika beliau haus, awan itu beliau ambil yang beliau makan. Ayeuk Nabi Adam ka rubi. Meunyoe bèe nyan Nabi Adam, toh hana mungkin geupeutrôn leumo bèe leumo tanyoe. Bagi geumeu. Lagèe nek-nek moto aja ni. Ayeuk leumo. Makajih tadeungoe-deungoe cerita nyoe dalam kitab tu. Cerita-cerita ureueng tuha tanyoe ibu bapak. Nyang gunong-gunong nyang takalon abang, nyan bekas tanoh jak Nabi Adam. Meunyoe bèe nyan tanoh jak bèe toh keu leumo. Bèk bayang-bayang bumoe tanyoe. Ada teupeue nyoe ureueng tuha peugah, malah kitab ada teumé lom lagèe nyan. Kan tapatéh jeuet hana keu jeuet. Hidup nyang dalam paksa patéh-patéh hana bèk deh. Ya. Itu gambaran kan tu. Taqribul fahmi. Teungoh geumeu Nabi Adam ngon leumo mirah watèe nyan. Teungoh mangat mu, mu. Idong di leumo. Hai jak ni. Di kudu dalam kipas ni pun. Kheun lé Nabi Adam watèe nyan. Leumo, jak ju leumo. Nyoe woe teu'uem. Kheun lé leumo watèe nyan. Hai lôn. Kajak laju. Ha, it lôn. Kajak laju. Peugah kupeugah hai lôn. Geubeudôh Nabi Adam watèe nyan geucok ranting. Ranting Nabi Adam leubeh bak teulantok tanyoe. Manyak leumo. Mana mungkin leubeh ranting tanyoe. Cok ganti meugeuseupôt leumo nyoe. Inan keuh mula phon ibu bapak, leumo nyoe yo keu ranté. Makajih ureueng tuha-tuha tanyoe meu mandum pakai peunyinot. Soe mulai pakai peunyinot meu? Nabi Adam pun. Keunyan. Jika nong bak leumo nyang blah nyoe. Teupet mata leumo beutôi sakét. Sakét tak kira, zaman timur dah mah, ui, tan tiang tak kena. Tiang tak kena dah. Tapi dia hana ijak. Dia seupôt lom dia bilang. Dia meuteun lam apa hai. Seupôt dia kata, lego geuseupôt Nabi Adam, lé Nabi Adam leumo, tapi leumo han jipeuduli watèe nyan, watèe nyoe keuh geupeubatat leumo lé Allah Taala. Karena hana patéh keu Nabi Adam. Maka trok jinoe leumo batat. Jikalau leumo meunyoe idong di jalan lewat nyoe moto dah klakson, na minah. Sang-sang kon nek idong ke jalan. Tungang leumo. Maka nyoe adik-adik lôn kan, meunyoe ka ipeugah tanyoe dek lé ureueng dek kah batat lagèe leumo. Yakin gak nyoe hana lé batat di ateueh leumo. Dan keu leumo nyang paling batat. Kan? Seupôt nyoe bilang, geuseupôt ju, geuseupôt ju, geuseupôt ju, lheueh geuseupôt, ka lheueh that goe geuseupôt. Hai, itreun lé leumo, ka peudeh dah. Meujibalek jeuet keu leumo bak Nabi Adam. Keu balek keu leumo, tangah leumo bak Nabi Adam. Tanyoe bang, kalau umpama nyoe, umpama nyoe. Tamu'ueng keubeue. Dibalek keu keubeue tanyoe, tadong lam blang lom. Itu hati ureueng tu. Tapi Nabi Adam meusti tapak han geugeusé dari nyan. Tangah leumo lagèe nyan. Kali kena bilang, "Peue kata?" Meutukui leumo, tangannya ikut leumo. Sakét dah. Pakon mata poh lôn dam pedih dak dah, weh. Pakon mata poh lôn dam. Batat lah, tungang lah. Kena leumo ban di leumo, leumo. Adam, apa karena ketika engkau memerintahkanku jalan tadi, Adam, tak aku berjalan, kemudian karena nyan tapoh lôn Adam? Peue karena di tayu lôn bunoe hana kutem nyoe karena nyan tapoh lôn Adam? Ngapeue jih? Tungang kah, batat kah? Baru iseuôt lé leumo watèe nyan tu. Adam, maha lembut dan maha penyayangnya Allah. Ceramah mah leumo nyan. Maha lembut dan maha penyayangnya Allah Adam. Dub nan gata han tapatéh peurintah Allah Adam, han geubi pajoh boh khuldi nyang takarang ngon Siti Hawa. Beungèh Allah hingga Allah geuusé gata keunoe u bumoe, geuyue phon gata keunoe u bumoe. Dub nan beungèh Allah keu gata Adam, na geupoh gata lé Allah Adam? Ban geudeungoe nyoe narit leumo lé Nabi Adam, meutukui Nabi Adam. Terdiam seribu bahasa, Nabi Adam tak menjawab apa-apa. Memang hana geupoh lé Allah Nabi Adam. Meugeungoe Nabi Adam. Nyoe deuh leumbut hati Nabi Adam bak kakak. Mupake ngon leumo gobnyan nyoe. Meunyoe tanyoe, han peue-peue nyang na, tapi sapu leumo Nabi. Geumoe Nabi Adam. Nah, lagèe nyan geumoe Nabi Adam, apa beutôi na doi na. Napa kon cit lagèe nyan lôn buboh tuku nyan cabang lôn, cabang nyoe mori nyoe. Nak deungoe nyoe, bèk lé dak buboh dah ke mana apa. Sehingga air mata Nabi Adam, ibu bapak, jatuh. Watèe nyan rhot ie mata Nabi Adam menjadi satu sungai, saboh riwayat. Meunyoe jeuet keu krueng ie mata abéh toh keu Nabi Adam. Maka bèk bayang-bayang, dan doa bayang. Teungoh geumoe-moe Nabi Adam, teungoh geumoe-moe ngon ie mata Nabi Adam nyang mengalir inah tumbuh tanaman-tanaman muda. Timoh tanaman-tanaman, tanaman nyang muda-muda nyang bang alun-alun timoh. Akhirnya teungoh geumoe-moe Nabi Adam, leumo nyang teungoh meususah leumo nyoe. Leumo mirah nyoe. Udah mak ku nyoe paki mau dong tu. Lôn geupeutron lé Allah Taala keunoe jak bantu Adam, trok keunoe bak kupumoe Adam nyoe beungèh Tuhan lôn habéh lôn. Ipeutoe keu leumo bak Nabi Adam pakat nego-nego. Adam, ka jeuet dah ma. Muayang noh na opo lôn keunoe. Na opo lôn keunoe muayang ma. Jak meupulang jak. Ayo, meupulang lagi yo. Tapi Nabi Adam lagi kan ni, geumoe Nabi Adam. Akhirnya Nabi Adam mengadu kepada Allah karena malu dengan ucapan lembu. Allah utus malaikat Jibril. "Jibril," lalu Tuhan, "Ya Allah, turun kau ke bumi, Jibril. Apa yang harus kukerjakan, ya Allah?" Bina-binatang lam bumoe Jibril semuanya ka butuh mandum babah. Bék na lé binatang nyang carông marit sehingga malu anak cucu Adam di kemudian hari. Lihat ya Allah. Cepat. Seperti kilat luput kata. Geudong malaikat Jibril paih bak binéh leumo mirah. Leumo ban jikalon malaikat Jibril meuaté ulée leumo. Abéh, hana di. Lagée nyan ateueh marit leumo ngon malaikat Jibril, bak pun. Abéh su leumo, hana soe marit. Tinggai keu su leumo, bok. Lagée nyan. Bok. Nyang bok apa tu ikeu na, ureueng barat ikeu nyoe, kadang hana abéh ikeu, lagée nyan di kubur. Kadang bak bujong nunggu salah lôn, hana abéh ikeu. Habéh mandum binatang keunong busuk, tapi nyang that-that keunong busuk watée nyan bang rasa lôn, rasa lôn. Iték peulati. Iték peulati kon marit ngon carông susu hai jubit juga. Nyang rasa lôn duduk mataku ngon susu. Kadang-kadang. Jok kalau iték peulati ya. Watée mupaki sabe-sabe jih tanyoe mah nyang jra. Nah, jubit tu. Nyang kata lôn oto bataku lam mutu. Nyang meunyoe na iték watée nyan, abang hana, hana berarti pun di mana kata kita. Lôn keu, nyoe dah, bukan hana, hana lagi. Dah ya. Buka ke? Tahu bakso cuma bagah. Jadi mulai dari sinan keu binatang lam donya nyoe tidak bisa berbicara lagi. Akhirnya, bak malam Jumat, malam pertama Nabi berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau, bak malam nyoe keu ibu bapak dan tuan-tuan bandum, binatang bisa berbicara lagi kembali. Tapi hana treb. Leumo marit ngon leumo, unta marit ngon leumo, leumo ibitée bak keuleudai. Keuleudai jibitée watée nyan bak kaméng, kaméng bitée bak iték, iték peugah bak manok bahwa Nabi dalam kandungan. Kemudian manok peugah bak cicém, cicém peugah bak daud, daud peugah bak sidom, sidom peugah bak lubeng, lubeng hana tuho peugah lé, peugah bak lubeng laén. Maka Nabi bak manok lagi peugah bak lubeng-lubeng laén. Nyoe baru tanyoe pih hana, tapi tanyoe jih nyoe. Unta di hôi leumo, leumo keu unta. Peue pota nyoe basa tanyoe. Tuha unta berarti ngon leumo. Ikah peue na ka teupeue keujadian malam nyoe? Oh, po lôn deuh tak peue teupeue apa, tapi anak tupo peugah, oh, na teupeue apa. Noleh, unta. Iputôh, disah lé unta bak geulinyueng, disah lé unta watée nyan bak geulinyueng leumo. Alang bibi unta siteubai pun. Bayak-bayak keu bak geulinyueng leumo. Mak, oh, teuma teubai dak bibi unta. Oh. Jelebeng. Makhluk Allah yang paling kuat mengarungi padang pasir tak lain, walaupun bibirnya begitu, namun dialah yang paling kuat. Mudah dah dengar, mudah. Leumo, Rasul akhir zaman sudah berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau Siti Aminah. Teukeupak leumo. Mak, oh, po. Tersebarlah berita Nabi sudah berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau. Bapak abang tuan ban bandum, singkat cerita, 2 buleuen Aminah mengandung, meninggai Abdullah. Abdullah. Singkat mangat bagah ini, sikureueng buleuen 10 uroe, bertepatan ketika itu pada 12 Rabiul Awal tahun gajah, malam Senin, Aminah tinggal seorang diri di rumah bak watée nyan. Ya, Abdul Muttalib sudah berada dalam Ka'bah memanjatkan doa kepada Allah. Jadi Aminah tinggal tidur di rumah, kemudian Aminah sedang beliau merasakan ketenangan batin yang luar biasa. Teungoh geupandang-pandang rumoh, tiang rumoh watée nyan ibu bapak, ngon izin Allah, tiang rumoh Aminah terbelah menjadi dua. Tiang rumoh teumpat Aminah nyan terbelah menjadi dua. Iteubiet keuh rot tiang, geupeuteubiet lé Allah rot tiang nyan peuet droe wanita istimewa nyang jeuet keu bidan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe lam riwayat nyan geukheun bidan Nabi peue? Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, ngon Siti Maryam. Kalau tabaca dalam kitab Al-Barzanji, dan kalau dalam kitab Sirah An-Nabawiyah, bidan Nabi dua, Siti Asiah ngon Siti Maryam. Na nyang peugah peuet, na nyang peugah dua. Toh nyang beutôi ban dua beutôi, di batat nyoe hana inan. Apa susah lah? Ma malam nyoe tapeugah peue? Bak pakon tapeugah peuet tamong dua, meunyoe dua hana roh peue. Peue nyang takheun deh? Meunyoe peue na dua tu. Oh, dua, dua, na peue? Peurtama teubiet Siti Hawa lé. Kok lam BH. Nyoe geukheun lam kitab Sirat, apa namanya, geukheun lam kitab An-Ni'matul Kubra alal Alamah, kok lam BH. Ayo. Ayo. Assalamualaiki ya Aminah. Alaikissalam. Aminah, berbahagialah engkau, Aminah. Tidak ada wanita yang paling mulia di dunia ini dari mula aku diciptakan oleh Allah sampai kiamat terjadi selain dirimu, Aminah. Rahimmu dipakai oleh Allah untuk mengandung rahmatan lil alamin, kekasih Allah. Berbahagialah engkau, Aminah. Berbahagialah. Engkaulah ratu para wanita yang ada di dunia ini. Alhamdulillah, keu lé Aminah watée nyan. Tanyoe lé Siti Hawa, tatusoe lôn Aminah. Aneuk lôn nyoe Aminah Hawa, ibunda daripada seluruh umat manusia yang dalam bumoe nyoe Aminah. Teukeujot, oh, nek wa. Nek wa tu. Duduklah Siti Hawa di samping kanan Aminah. Nyan teubiet Siti Sarah. Pakon Siti Sarah nyang jeuet keu peurumoh, keu bidan Nabi? Pakon hana nabi nyang laén, peurumoh nabi nyang laén? Na Zulaikha, peurumoh Nabi Yusuf. Na Rahmah, peurumoh Nabi Ayub. Nabi Nuh, na soe lom. Ramé inong-inong nabi nyang laén. Kenapa harus istri daripada Nabi Ibrahim, Siti Sarah, yang menjadi bidan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Alasannya dua, Bang. Pertama, karena Nabi tanyoe keturunan Nabi Ibrahim. Yang kedua, hana ureueng inong nyang sayang keu lakoe lam donya nyoe lagée sayang Siti Sarah kepada suaminya. Ék na sayang Siti Sarah kepada suami, beliau tak membiarkan suaminya termenung walaupun beliau yang menjadi korbannya. Trok até Siti Sarah yue meukawen Nabi Ibrahim sidroe teuk. Tanyoe trok até nak meukawen lakoe sidroe teuk. Ngon duek-duek Nabi Ibrahim ka peugah kira Siti Sarah watée nyan, Bang Him. Mohon Sarah, bang meukawen nyoe sidroe teuk, Bang. Nyoe peue ka ha? Mohon Bang, Bang peureulée aneuk Bang untuk menyambung tongkat estafet Bang nantinya di kemudian hari sebagai nabi. Bang meukawen sidroe teuk, Bang. Sarah, lôn jeuet gata mantong keu inong lôn, Sarah. Bang meukawen, Bang. Bék tayue meukawen lôn, Sarah, lôn kaseb gata keu peurumoh lôn, Sarah. Bék lé ka jeuet gata mantong. Bang, bang meukawen. Lôn paksa meukawen. Watée nyan peue kheun Nabi Ibrahim? Sarah, kalau memang kau ikhlas karena Allah memerintahkanku menikah dengan orang lain, Sarah, engkau yang akan mencarikan jodoh untukku. Kah mita inong dulu. Meunyoe oh cit, dak, geumita. Meurumpok Siti Hajar watée nyan. Hajar, na lôn, Makcik. Ikah ka tem meukawen ngon lakoe, Makcik? Meukawen baki, Makcik. Enggak ya? Masa enggak buah-buah masing mereka. Lanjut, Bang Makcik, belum kawin ngon lakoe. Meunyoe hana jeuet, aku pakat dah. Nanti dah meukawen ngon lakoe, Makcik. Dia Makcik, ya, dua-dua ada nyoe dah. Ya, apa pun ya. Kasih ah, Makcik, ya, kasih ah, Makcik, ya, Makcik, ya, kasih ah, apa tu, ni nak ada, ni nak. Bang, nyoe ka jeuet, Makcik, jeuet keu meukawen keu? Ka jeuet, jeuet. Yang tukang merias pengantin daripada Siti Hajar siapa? Siti Sarah, peurumoh Tuhan. Maka bak ibu-ibu jinoe na keurabu, keurabu nyan dasar nyan keuh nyan nyang geupeupakèk lé Siti Sarah bak Siti Hajar. Nyang pakèk keurabu ma. Mangat hana keurabu-keurabu ma. Nyang pakèk saja, Hajar keurabu, Hajar, nyang pakèk keurabu, Hajar. Mangat lagak gatai kalau lé Bang Him lam kama tu. Bèk pukong dak lagèe TI. Masalah nyoe. Bak ureueng inong nyoe sebenarnya keupeue jilbab, keupeue keurabu. Awaknyan pakèk jilbab, ternyata supaya nampak cantik kalian di kamar. Ya, pakèk keurabu. Keurabu hana payah raya-raya dah ji. Bèk lagèe keurabu ureueng jameun bebe nyoe. Di tangan tu pisang mata posisi nah. Apa keurabu lagèe nyan, ya Allah, ya. Apa orang hana mampu tamat ungkot dari jiwa di tangan tu nah. Biasa-biasa tu. Ya, ya. Jadi kan, makai jeuet keu Siti Sarah meukeue bidan Nabi. Kemudian yang kedua, teubiet Siti Asiah. Siti Asiah siapa? Istri Fir'aun. Walaupun Asiah istri Fir'aun, namun dalam riwayat ibu, Fir'aun sekalipun tak pernah dapat menyentuh Siti Asiah. Pakon hana teusentuh? Karena geunyom. Di lam saboh riwayat geupeugah, watèe Fir'aun tamong lam kama, Allah tutup pandangan Fir'aun sehingga hana deuh ikalon lé Fir'aun Siti Asiah. Mahana meugadôh Fir'aun teungku, supaya Fir'aun bék meugadôh inong watée nyan, geupeuseurupa keu syaitan lé Allah Taala lagée Asia. Asia rakitan nari. Makanya, ngon syaitan dah. Nyang keu lam saboh riwayat geupeugah ibu, Fir'aun simalam diéh ngon Asia, 44 uroe Fir'aun nyang deumam. Mangon syaitan ka éh han deumam. Tujoh peuet uroe Fir'aun. Dak inong tanyoe, dak meunyoe ureueng iman nyoe deumam jih tanyoe. Syaitan bak jai manoe. Siti Asia jih ibadat, ibadat jih. Nyan. Nyoe pula laju, nyan. Ju ngon Fir'aun pula. Mungkin Fir'aun trauma, bai kalon Siti Asia lagi saya ju. 20 uroe. Habis dia. Nyan ke? Maka duduklah Siti Asia di belakang Siti Aminah, kemudian tubitlah Siti Sarah, Siti Maryam. Nyoe keuh nyang paling lagak keu Siti Aminah, cahayanya paling terang, yaitu Siti Maryam ibunda Nabi Isa alaihissalam. Beutôi kan leumo, kan leumo dia. Belum piu-piu lom. Aku buet lidah dia. Oh, kadang-kadang lelah cit tamarit. Mampu put droe-droe kita di mana tu. Oh, jih cit tanya lelah cit. Bukan lelah, bukan apa nan ni hari. Pokok ina kali kenyang-kenyang tu. Agak-agak ji, alah, dah habis ke biu tu ile. Ya. Jadi watée nyan ibu bapak, ketika inilah aku Bener. Kan kadang kaji na. Ilôn daripada YouTube, oke, YouTube droe-droe. Ilôn hai. Dia cara pancing, oh, ji beda-beda, ai. Oh, gitu, ai. Kan tadi bukan kaji. Pak Nabi, oh, nana kutu kupak ni nan tunju. Kupiu. Tapi oh cit galak je piu. Kayak, kayak. Lagée nyan geuputoe awak nyoe bak peuet empat arah penjuru angin karena Allah geujaga Siti Aminah watée nyan. Nyan ibu bandum ban bandum, geuputoe jih awak nyoe watée nyoe keu tuboh Aminah ibu bapak diputoe watée nyan oleh beberapa burung. Burung yang begitu cantik. Sampai Aminah geupeugah hantom lôn kalon cicém seulagak nyan tamong lam rumoh lôn. Kemudian jak kipah-kipah sayeuep jih bak ulôn. Teubiet saboh meugantoe saboh silih berganti datang dia kepada aku. Makin ditampoh sayeuep nyan bak tuboh lôn, semakin tenang batin lôn watée nyan. Cicém tamong lam rumoh. Nyoe cicém bang, kon tek-tek. Kon meurujuk. Kon tuleu. Ma cicém peue jih teungku, apa aku teupeue lom, meu Aminah hana kuteupeue cicém peue, mai lom peue lom. Akhirnya tubuh Aminah dibalut dengan cahaya. Ketika dibalut dengan cahaya, watée nyan hana deuh kalon lé Aminah tu, Siti Sarah, Siti nyoe hana deuh kalon lé. Seolah-olah Aminah lagée nyang berbulan lampu bercahaya. Begitu cahaya itu hilang daripada tubuh Aminah, didapatilah Rasulullah sudah berada di samping kanan beliau, terbalur dengan sutra yang putih, diletakkan di atas sutra yang hijau, dalam keadaan bersujud, mengangkat jari telunjuknya ke atas. Meunyoe lam riwayat nyang geupeugah, Nabi nyan lahé sujud. Ka jadi telunjuk ke atas. Kalau tabaca lam kitab Al-Barzanji, Nabi tanyoe lahé meugom, meugom, muka kalon watée. Na nyang peugah sujud, na nyang peugah gom, toh nyang beutôi, bandua beutôi. Karena sujud inan nyang gom, kadang gom inan nyang sujud. Ada tipu tanyoe, lagée saudara pun ada tanyoe inan. Ucapan yang pertama keluar daripada lidah Nabi watée nyan peue? Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Nyoe nyang tabaca tadi dalam doa iftitah tanyoe seumayang, itulah ucapan pertama Rasul ketika beliau melihat dunia yang fana ini. Abdul Muttalib, ibu bapak mantong lam Ka'bah. Yang mengambil Nabi pertama kali siapa? Malaikat Jibril. Geutatang Nabi nyoe lagée nyoe lé malaikat Jibril, Pak. Tangan geukheun peue? Anta Taha, anta Yasin, anta rahmatul lil alamin. Baru geujok bak mak Nabi. Abdul Muttalib meudoa-meudoa dalam dubna. Panyang doa Abdul Muttalib, dari Maghrib ah. Trok tuboh. Tanyoe hai ah. Tanyoe bék dari Maghrib trok tuboh, panyang doa teungku baca Samadiyah puput nyoe. Amin. Amin. diulang, bai piôh dulu. Bu'oh teubiet, Pak. Bu'oh teubiet. Kan? Tebak-tebak doa Teungku. Nyan bi rahmatika ya arhamar rahimin, pasti Rabbana, pasti Rabbana. Oh, kat ni. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah dah disambung loh. Trok dah, dah. Oh, trok. Oke, nyoe di adik dan Teungku ni ya. Tanyoe meunyoe keunong doa, umpama jih kadang gurée tanyoe jok mikrofon bak tanyoe yue baca doa Samadiyah. Oh, bék panyang-panyang dah ni. Meusi liak hai kopreh ha. Sebab lam kawan Samadiyah hana saban mandum guna nyang deuk lam kawan nyan. Cit gohlom pajoh bu dari rumoh, cit niet até nyoe Samadiyah, peue-peue nyang na kusampôh tu. Atau jamak takhir nyoe rumoh doa. Bék dah panyang-panyang that doa. Kon babah tong keu amin glang-glang kai seuôt gulai nyan lom. Ilôn biasa doa panyang, ilôn biasa jeuet doa panyang. Bék na gawa ramé lagée nyan, sidroe-droe tanyoe beumeukuboh-kuboh ibadah lagée nyan, pakon ni. Bék na gawa ramé lagée nyan. Tanyoe meunyoe ka panyang tameudoa, dek, cuba peurati. Ureuëng tukang peuamin tanyoe hana lé buet jaroe, hana lé geubuet jaroe, ka teupa, teupa. Muka watée. Man jaroe teupa, muka watée, apa pasrah habéh ha. Amin, amin. Ijuk-ijuk ambak bèk ijuk. Jadi, pakai singkat padat, khairul umuri awsatuha. Sebaik-baik urusan itu yang pertengahan. Kada peugah hayu-hayu dah, ya. Dan tanyoe ibu sunat tapeuamin doa Teungku tanyoe. Amin. Peue makna amin? Astajib, teurimong doa Teungku kamoe, ya Allah. Nyan makna amin. Makanya bèk amin. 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 Nyan peue makna laén? Aman, tenang. Teungku ka meukuboh ibadah meulakée Allah Taala. Tanyoe lé amin, tenang, tenang, tenang. Aku hancur dah makmum. Amin. Amin. Tapi ingat, nyang sunat tapeuamin doa nyang jeulaih tadeungoe. Sebab na seubahagian ureuëng meudoa nyoe, ibu bapak, lakée meu'ah, imok-mok ikat-kat cayée doa jih. Peue tateupeue hana peue. Nah, imok-mok igumom-gumom, igumom-gumom doa. Hana tateupeue pih. Allah bak phon, min bak ujong. Nyan meunyoe doa geuh nyan hana peue amin. Allahumma, Nyan pilih apa min? Hana sunat apa min? Pakon hana sunat, Teungku? Han tateupeue peue teungoh ilakée, Teungku. Kadang cit ilakée peue maté dah nyoe, ho dah nyoe. Oh, berarti buet dah tangkai dah nyoe, Teungku, Teungku. Kok salah buet tangkai dah nyoe, tu hati-hati. Sok teupeue. Dia lagi pikir kamoe Teungku paih mandum. Teungku ya cit kamoe. Anak kamoe teumu hot di hot no kamoe weh. Ya, kamoe le belah dendam awak kamoe ni. Teuga jukung keu kamoe, cai awak nyan. Apa tujuan nya? Mati. Berikut. Amin. Tolong doa Teungku kamoe, ya Allah. Diterima oleh Allah Taala. Wow, rumoh jih kuki tu mati. Itu. Itu. Makanya meunyoe na mok-mok doa lé ureuëng lagée nyoe, bèk peuamin. Balek ju keu, balek ju keu. Lakée amphon bak Allah, ya Allah, lakée amphon, ya Allah, hana kupeuamin, ya Allah, ka cai dak ka. Nyan ni. Ni kakak-kakak, ibu-ibu. Ingat-ingat, ingat-ingat, beuingat-ingat that awak nyan. Nyang peurumoh-peurumoh tu, ingat-ingat. Nyoe kadang tanyoe ka imum jamaah, lakoe tanyoe imum, tanyoe lakée meu'ah, peurumoh lakée meu'ah. Awak nyoe hana kupeucaya peunoh bak doa kamoe. Nyoe. Kadang-kadang teuka aku dengan imum dan makmum. Lakoe tanyoe meudoa, tanyoe tukang peuamin. Ingat, meunyoe bak teungoh-teungoh meudoa na imok-imok doa lé lakoe tanyoe, bèk peuamin meunan. Kadang lakèe saboh teuk. Nyan tujuan peue nyang mati tanyoe. Aduh, oh, tanyoe. Pertama itu, bidin, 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 buka keu até, beuyatim keu teken surat. Tanyoe likot, amin, ya Allah. Terima doa lakoe, ya Allah. Terima lakoe. Teungoh malam hana sadar aku don. Nyang tu kuteken ayah. Pulpen cit ka na bak jih, keureutah cit ka na bak jih. Nyoe pulpen tang nyoe ka teken. Selamat. Hai nyoe tengok. Nyoe lakoe tanyoe meudoa, mok-mok ka teungoh doa. Lheueh habéh mandum seulaweuet-seulaweuet, duek ju ikeue lakoe tanyoe. Tanyong doa, nyan doa mok-mok apeue lé cit. Duek ju nyan. Teuingat nyang bak teungoh bunoe nyang teumok-mok ayah hai peuleueh di lakèe nyan. Nyan jitanyong beujeulaih. Bèk. Dah lah ya. Geubeudôh Abdul Muttalib, watèe nyan ada nyang tukang menjemput Abdul Muttalib, na nyang jak tueng Abdul Muttalib, itu Ummu Aiman, nyang peugah Ummu Aiman. Kemudian datanglah Abdul Muttalib ke rumah Nabi. Jadi Abdul Muttalib mengambil Rasul, menciumnya, dan kemudian menggendong Nabi, dibawanya ke dalam Ka'bah seraya memuji kepada Allah Subhanahu wa Taala, dan kemudian baru beliau putarkan, beliau kelilingkan, yaitu Ka'bah. Beliau tawafkan Nabi Muhammad mengelilingi Ka'bah. 360 patung yang berdiri di keliling Ka'bah hancur luluh berantakan menjadi abu ketika itu. Bapak-bapak, Ibu dan mandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, nyoe rasa jih, bang, untuk lahé Nabi kita lôn sampaikan biôh dalam kehidupan tanyoe, uroe-uroe pih ka lôn peugah biôh. Mudah-mudahan jeuet keu pelajaran, jeuet keu ileumèe, jeuet keu motivasi bagi geutanyoe. Jadi kadang na silap bak lôn marit tupéh até, ka poh 12 ka hana peutakarat lé. Kadang na silap lôn marit tupéh até, Bapak, nyoe lôn lakèe meu'ah bri takai, Bapak peumeu'ah. Ada meudoa. Ada meudoa biôh, ada apa je? Doa biôh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا ولإخواننا يا الله في فلسطين. اللهم انصرنا ولإخواننا في فلسطين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Taseulaweuet sama-sama lé Bapak Rasulullah. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم، وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وأمة الإسلام. صلى الله على سيدنا محمد، يا ربي صل عليه وسلم. آخر الكلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.